Pak Datuk nyoe lakèe meu'ah ibu-ibu. Nyoe meunyoe na geujak-jak ureueng PA tu. Nyoe lôn peugah ju lôn hana yo. Nanti iék nyoe bak-bak Facebook, iék bak-bak TikTok, iék bak-bak YouTube, bah meunan keudéh. Mualem, empat hai. Meunang droeneuh Mualem nyoe. Di gampông Ujong Tanjong, Manyak Payet, Aceh Tamiang. Datuk Zulkifli. Meunang droeneuh, jalan gohlom aspal. Ilôn meunyoe kudupeue meunan han kuba moto lôn ku. Hantom ijak moto nyan jalan-jalan meunoe, kulakèe meu'ah ku. Moto lôn asai meunan-meunan bacut musu. It, it, it. Hana gèt nunggu. Nyan kalon. Nyoe geulantoe tapeugah dipeugèt jalan bagi. Oh, nyoe saboh program nyoe, nyoe bak lôn. Bak gob hana lé jalan-jalan lagèe nyoe. جميعا ولا تفرقوا. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث الآخر: حق المسلم على المسلم ست، إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصحه، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فأتبعه. رواه البخاري. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Segenap lapisan pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe beusama di gampông Ujong Tanjong dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah neubri bahagia kon keu ureuëng kaya, Allah neubri bahagia kon keu ureuëng tiga, Allah neubri bahagia kon ureuëng nyang na jabatan, Allah neubri bahagia kon keupada ureuëng malem, tapi Allah neubri bahagia keupada ureuëng-ureuëng nyang tem beusyukur keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adak le that péng, adak le that harta, adak tinggi that jabatan, le iéleumé, tapi meunyoe ureuëng nyan han geutem beusyukur keupada Allah, maka ureuëng nyan hana bahagia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandai jih Allah bri bahagia nyoe keupada ureuëng kaya, maka neupatéh mak ngon ayah, ureuëng nyang paleng bahagia adalah Qarun nyang meumiliki sangat banyak harta. Seandai jih Allah bri bahagia nyoe keupada ureuëng nyang na jabatan, neupatéh mak ngon ayah, maka ureuëng nyang paleng bahagia lam donya nyoe adalah Fir'aun, kareuna neubri keukuasaan nyang sangat meulimpah di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Allah bri bahagia keupada ureuëng nyang tem beusyukur dan tem seulalu mengucapkan, "Alhamdulillahi rabbil a-" Solah dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barangkali tanyoe hantom takalon wajah Nabi, hantom tadeungoe su Nabi, hantom tamat jaroe Nabi, tapi neupatéh mak ngon ayah. Apabila seulawat dikumandangkan, apabila na ureuëng meuseulaweuet, pasti geutanyoe tatem deungoe. Ini bentuk keucintaan dan bentuk sayang geutanyoe dan rindu geutanyoe keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tameudoa bak Allah, beureukat rindu nyang na bak geutanyoe, beureukat cinta keupada Rasulullah, beureukat daripada cinta tanyoe keupada amalan-amalan Rasulullah, dan tatem meuseulaweuet keupada Rasulullah. Tameudoa bak Allah singoh uroe akhirat geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim, penghormatan lôn tuan, istimewa kepada Bapak Datuk Gampông Ujong Tanjong beserta seluruh perangkat gampông, bapak-bapak MDSK nyang ulôn tuan peumulia, ketua pemuda dan unsur kepemudaan gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, takzim penghormatan lôn tuan nyang sangat istimewa kepada Abu Imum Syik Gampông, Abu Imum Meunasah, Abu Imum Dusun, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Istimewa penghormatan lôn tuan kepada aneuk yatim, aneuk piatu dan aneuk yatim piatu nyang na di gampông nyang mulia nyoe. Takzim penghormatan lôn tuan nyang sangat-sangat istimewa kepada abi, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan majlis taklim, pimpinan-pimpinan balai beuet. Insya Allah, tanpa mengurangi satu apapun, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana geutanyoe meusapat bak malam nyang meubahagia raya nyoe, beulagée nyoe geupeusapat keumbali geutanyoe singoh lam syurga Jannatun Naim. Amin ya Allah ya Rabbal. Ka beureh. Ketua pemuda meunyoe jih aneuk miet likot nyan bèk karu. Na rayeuk su jih ngon su dayong. Neupeugah bang. Bèk neupo-po. Kana meunoe Pak Datuk, ijih gét dakwah nyoe meunan dum na. Kadang-kadang mangat teungku peugah haba, hana mangat ureuëng deungoe. Kadang-kadang mangat teungku peugah haba, mangat ureuëng deungoe, hana gét son. Nyoe malam nyoe karab gét meunan dum nyoe, son gét, teungku, neukalon keudroe. Ha, meunyoe jamaah cit ka toe-toe aju-aju. Ha, cuman lôn kadang-kadang sayang cit bak-bak gampông. Nyoe aléh pakon Pak Geuchik Lawét nyoe ka peunurunan lôn kalon. Ureuëng-ureuëng agam ka beu-e geujak bak dakwah. Neukalon nyang agam-agam nyoe. Nyang peurtama nyoe lôn yakin nyoe peurangkat-peurangkat gampông. Nyang keudua nyang ka tuha-tuha jak. Nyoe kadang-kadang seubahagian ka kleueng. Peue nyang tapeugah hana geudeungoe lé nyoe. Geujak gobnyan bèk geuduek-duek i rumoh lagée hana mangat geuduek i rumoh, gak kalon tanyoe keunoe. Nyang muda-muda alhamdulillah na padum droe. Tapi neukalon ureuëng inong, jih ureuëng inong cukup ramé-ramé, kalon nyoe ureuëng agam. Kadang-kadang meunoe, saboh lakoe kadang-kadang lhée boh peurumoh, beutôi? Nyan Pak Geuchik. Sabab meunoe Pak Geuchik nyang peureulée keuneuk peugah, oh Pak Datuk, nyoe lakée meu'ah meunyoe kheun-kheun Pak Geuchik, karena ka biasa kamoe Pak Geuchik deh. Meunoe Pak Datuk nyang peureulée peugah. Ilôn Pak Datuk, meunyoe jak peugah ureuëng inong lawét nyoe hana gét, kon Pak. Meunyoe na ureuëng peugah-peugah lawét nyoe ureuëng inong hana paih, ureuëng inong hana gét, ureuëng inong hana tatu'oh lé, kon. Memang lakoe hana paih lé. Beutôi mak? Meunyoe lakoe paih, engku inong-inong paih. Meunyoe tanyoe agam paih, inong-inong paih. Itanyoe sabe-sabe ureuëng agam peusalah ureuëng inong, hana paih lé ureuëng inong, ureuëng inong lawét nyoe hana tatu'oh lé, hanjeuet tatu. Kon hanjeuet tatu ureuëng inong lawét nyoe, tanyoe hana tu'oh matu. Tapi meunyoe ureuëng agam na iéleumé lakée meu'ah, meunyoe ureuëng agam na iéleumé donya, raseuki na bacut, beu-e bèk na bak tanyoe, insya Allah ék tatu ureuëng inong nyan. Ureuëng inong nyan cit kalon leumoh. Teuduek meunan hana peugah-peugah haba sapeue pih. Tapi meunyoe ka agam hana ék tatu lé, meunyoe ka agam hana ék tapeugah haba lé, maka ureuëng inong kadang-kadang batat gara-gara ureuëng agam batat. Mak, nyoe neupeuingat droen, nyang ka keucewa-keucewa droeneuh, bèk lé keucewa aneuk droen singoh. Maksud jih peue Teungku? Idroeneuh ka nyan lakoe meurumpok, bèk lé meurumpok lakoe aneuk droen model-model lagée nyan. Ha, neumita lakoe-lakoe aneuk droe nyang teungku-teungku meunyoe na, ya kan? Ha, neumita lakoe aneuk droe nyang na-na iéleumé agama bacut, nyang na-na péng bacut. Na ureuëng peugah meunoe Teungku, meunyoe ureuëng inong cit matre mita ureuëng agam nyang na péng. Memang ureuëng inong matre. Memang ureuëng inong udeb beumatre, meunyoe hana matre hana udeb. Beutôi mak? Ureuëng inong peureulée beudak, beutôi man? Nyan peugah teuk ureuëng agam, di inong gob tari-tari keudeh, inong gob na beudak, inong gob nyoe pakèk bajée lagak takalon hawa takalon peurumoh gob. Lagi peurumoh gob lagée nyan, tiga modal, itu modal dan tari peurumoh tu. Maka meunyoe nak peureulée tari peurumoh cukup mangat modal. I peurumoh gob MS Glow ipakèk. I peurumoh gob Wardah ipakèk. Peurumoh tanyoe beudak Maggi, ék tari peurumoh tanyoe. Nyan beudak Maggi, beudak gata Teungku. Peurumoh gob bak punggong ipakèk, peurumoh tanyoe bak muka. Maka muka peurumoh tanyoe kadang-kadang hi punggong Teungku. Ha, maka nyang peureulée keuneuk peugah putra, tanyoe ureuëng agam beuna modal bacut. Adak sithon dua goe tagantoe bajée-bajée. Meunyoe ureuëng inong, itanyoe bèk tayue jak u blang. Nyoe peugah teuk ureuëng inong hana tari, u blang tayue jak ék tari. Neu leumo kaméng pakon hana tari, kana ijak u blang sabe-sabe Teungku. U blang tayue jak peugah teuk peurumoh lôn kamoe bèe, Teungku bèe abu, Teungku kiban hana bèe abu, Teungku u blang tayue jak. Nah, ureueng inong tayue duek i rumoh, tayue meusolek-solek meunan tanyoe. Sabab lawét nyoe lôn kalon meunoe Pak Datuk. Ureueng agam ka woe-woe duek keudè kupi, ureueng agam duek inan. Ureueng inong ka lam blang keudè, ka lam bak sawét keudè. Ka ucong u, na ucong u ureueng inong u. Ilakoe duek bak keudè nan, jih bèk meunan, taubah. Mak ayah sekalian, nyoe sebagai pembukaan mantong. Nyoe bèk ilèe, jeuet u likot bacut nyoe. U likot bacut nyoe keudè. Mengganggu bacut pandangan. Memang BO pi mengganggu. Nyang ubit-ubit nyang mengganggu, nyang laén hana mengganggu. Lakèe meu'ah gurèe bah. U likot bacut tu mana. Tak panyang tiang nyang gurèe. Ka jeuet. Ka. Nyoe malam nyoe Pak Datuk mulai acara bagaih bacut. Nyan kalon. Kadang-kadang meunyoe tajak bak dakwah, poh 10 kalon mulai. Nyan ijak tanyoe poh 7. Itanyoe poh 7 ka trok, tapi meunyoe malam nyoe lôn kalon efisien that acara. Ilôn bunoe lôn beurangkat dari Langsa mak, habéh mugreb. Trok keunoe langsong pajoh bu. Alheueh pajoh bu langsong duek siat, langsong bak acara. Alheueh nyan hana le-le. Malam nyoe nyang agak aneh seulaweuet dua goe sagai. Dua goe dong gu. Nyan meunyoe sampai sigoe teuk tayue dong, gak woe ureueng gu. Nyan meunyoe bak lôn meunoe Pak Datuk. Nyan teumpat keusalahan. Ideh hana kalon-kalon acara. Gadoh neupike keu ureueng pajoh bu i rumoh droen mandum. Hana kalon-kalon keu acara. Maka dua goe peuseulaweuet aneuk miet. Di aneuk miet Teungku putra nyang tayue ipeubuet jih, hana salah aneuk miet, nyang salah raya-raya nyoe nyang salah, aneuk miet hana salah. Ka, tapi hana masalah. Nyoe teumasok menjadi sebuah fenomena lam udeb ulôn tuan seulama jak bak dakwah, barô nyoe na dua goe seulaweuet Teungku. Nyoe akan taingat ujong tajong nyoe Teungku. Nyan. Tapi nyoe lakèe meu'ah, Pak, Pak Geuchik. Itanyoe baroesa soe meunang, Pak Geuchik? Tong kosong, kon, kan? Kon. Meunyoe nyan gubernur soe meunang? PA. Alhamdulillah. Kalon-kalon lagèe gohlom merdeka gampông nyoe. Ya kan? Lagèe gohlom merdeka gampông. Ilôn hana teujalok lôn Teungku di Aceh Tamiang, hana that jiôh dari rayeuk, tapi jalan u keunoe gohlom na meuaspal pih. Nyan Pak Datuk, nyan sigohlom Pak Datuk droeneuh treun eunteuk, neupeugét komitmen ngon ureueng PA, neupeugét komitmen ngon Partai Pemenangan Pemilu, neupeugét komitmen ngon Mualem, nyoe jalan meuaspal. Nyoe bèk lé, ka trép hana meuaspal atau pernah meuaspal? Oh, berarti gohlom merdeka. Bit keuh lôn kalon pakon ureueng inong agak brok-brok hi, rupa jih gara-gara jalan Teungku. Man na peungaroh jalan ngon ureueng inong, peungaroh watèe geuba honda meunoe-meunoe, rhot ie muka Teungku. Nyoe Pak Datuk nyoe lakèe meu'ah ibu-ibu. Nyoe meunyoe na geujak-jak ureueng PA eunteuk. Nyoe ilôn lôn peugah aju ilôn hana yo. Eunteuk iék nyoe bak-bak Facebook, iék bak-bak TikTok, iék bak-bak YouTube, bah meunan keudeh. Mualem, empat hai. Meunang droeneuh Mualem nyoe. Di gampông Ujong Tanjong, Manyak Payet, Aceh Tamiang. Datuk Zulkifli. Meunang droeneuh, jalan gohlom meuaspal. Ilôn meunyoe kudupeue meunan han kuba moto lôn ku. Hantom ijak moto nyan jalan-jalan meunoe, kulakèe meu'ah ku. Nyan moto 681 juta ku. Biasa ijak bak jalan aspal, nyoe ijak Ujong Tanjong keunoe ku. Moto lôn asai meunan-meunan bacut imusu. It, it, it. Hana gèt ku. Nyan kalon. Nyoe geulantoe tapeugah dipeugèt jalan bak cit. Bèk lé Pak Datuk jiôh dan jalan keudeh. Nyoe ho rhot keudeh. Ha? Oh, jiôh berarti. Oh, nyoe saboh program nyoe, nyoe bak lôn. Bak gob hana lé jalan-jalan lagèe nyoe ku. Brat lom. Nah, tameudoa bak Allah mantong, insya Allah thôn nyoe 2025 jalan Ujong Tanjong beuka lheueh meuaspal. Amin. Bèk amin-amin mantong keurija. Ka, alhamdulillah. Tapi meunoe mak ngon ayah. Adak jalan-jalan meunoe di geutanyoe mak ngon ayah nyang kompak i gampông beuteutap. Aneuk muda ngon Pak Geuchik, ngon ureueng tuha gampông, aneuk muda ngon ureueng inong, ureueng inong ngon ureueng agam. Nyoe gampông beukompak. Itanyoe meunyoe kompak lam gampông mangat. Itanyoe taudép lam gampông sabe-sabe. Ilôn hana yakin, imak na reuncana nak minah di gampông nyoe. Maka meunyoe hana jak minah, reuncana minah di gampông nyoe Teungku, udép beumangat mantong lam gampông. Udép sebagaimana syariat Allah, udép sebagaimana syariat Nabi Muhammad, udép beulagèe aturan Allah. Nyoe lôn peugah, beuôk Teungku meunoe, sigohlom peugah keu mulod Teungku. Mak, Nabi na neupeugah lam saboh hadis riwayat Bukhari Teungku, "Haqqul muslimi 'alal muslimi sittun." Itanyoe meunyoe udép lam gampông Teungku na nam boh hak. Meunyoe tanyoe udép lam gampông Teungku, antara ureueng gampông, antara pribadi ngon pribadi, antara si A ngon si B, antara ureueng rumoh nyoe ngon ureueng rumoh nyoe Teungku, na nam boh keuwajiban nyang harôh tajalani Teungku. Lé ka ujeuen. Memang nyoe teungoh musém ujeuen. Gurèe, bèk abéh eunteuk gurèe. Jadi kan, memang meunoe, nyoe hana brat nyoe. Na nyang hana jadi dakwah gara-gara ujeuen. Tapi hana peue. Untông hana dakwah malam baroe pada tu. Malam baroe brat lom, hana peue mak. Ha, itanyoe kadang-kadang meunoe, bèk ujeuen ka tajak woe tu, alah ka itôh ujeuen. Nyang meunyoe bak bola, geulanteue hana woe-woe. Meuri that asoe neuraka. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe, Teungku. Ai mak, itanyoe lam gampông, Teungku, beuna taudép ngon nam boh keuwajéban. Itanyoe sabé-sabé, sabé keudroe-droe nyoe na keuwajéban-keuwajéban. Peue teuma keuwajéban, Teungku? Atau meunoe mak. Nyoe lôn atô bacut jeuet. Gurèe-gurèe, aneuk-aneuk miet keunoe bacut teuk, neupeurapat keurusi. Nyang keurusi agak jareueng-jareueng. Aci peurapat keurusi, nak jeuet geutamong mak-mak jih keunoe. Neupeurapat keurusi. Neupeugah siat aneuk muda, neupeurapat keurusi keunoe, beubrat keunoe. Peurapat. Nyan lôn kalon jareueng-jareueng that keurusi nyan. Ci peurapat lom. Ah, mak, empat kosong. Bak ujong nyoe kosong teuk. Nyang na-na keurusi neuba keunoe. Ha. Pokok jih bèk sampai na alasan ya, oh. Idanoe meunyoe ureueng inong bah lam ujeuen keu that carông. Igob keu ureueng inong sayang keu. Mak, na nam boh keuwajéban tanyoe udép lam gampông, ci neukalon. Nyoe gohlom tapeugah mulod, karena malam nyoe agak trép tadakwah meudua jeuem. Nyang peurtama, mak ngon ayah, meunyoe tanyoe udép lam gampông, meunyoe udép lam saboh-saboh teumpat, lam udép lam status sosial geutanyoe, beuna nam boh peukara geupeugah lé Nabi. Nyang peurtama adalah geupeugah lé Nabi, itanyoe meunyoe meurumpok-meurumpok beusalém tabi-bi saleuem. Itanyoe nyan syariat nyoe. Meunyoe meurumpok ngon si A takheun salamulaikum, meurumpok ngon si B takheun assalamualaikum. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, Teungku, memberi saleuem hukumnya apa, Teungku? Memberi saleuem hukumnya sunat, Teungku. Tapi menjawab saleuem hukumnya wajib. Maka contoh lôn peugah meunoe mak ngon ayah. Meunyoe tajak u rumoh gob, bèk tatamong ilèe sigohlom tabi saleuem. Sampai-sampai di Nabi geupeurunoe, Teungku, geuyue tamong lam rumoh kosong. Meunyoe na tatamong lam rumoh kosong, maka geuyue bi saleuem. Teumasok watèe tajak bak kuburan, geuyue bi saleuem. Nyoe saleuem peunteng, mak. Neukalon igob, mak. Watèe meurumpok awak kafé ngon awak kafé, peue kheun, "Selamat pagi." Meunyoe meurumpok Kristen ngon awak Kristen, "Selamat pagi." Meunyoe meurumpok, mak, awak Eropa, awak Eropa nyan, "Good morning." Itanyoe ureueng Islam ka malèe tapeugah assalamualaikum. Mak, awak nyan ikheun selamat pagi, pagi nyang selamat. Awak nyan good morning, morning nyang good. Itanyoe mak, bahkan saleuem geutanyoe ureueng Islam nyoe meurupakan doa. Jadi kan, "Assalamualaikum, selamat sejahtera atasmu. Warahmatullah, dan rahmat Allah atasmu. Wabarakatuh, dan keberkahan Allah di atasmu." Maka saleuem nyang tabi nyan itu meurupakan adalah doa. Dikheun lé ureueng nyang deungoe, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," maka atasmu juga selamat sejahtera, atasmu juga keberkahan, di atasmu juga daripada rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyan, mak, apabila meuseu ureueng agam, na ureueng duek-duek bak keudè, bak keudè kupi neujak idaneue, hana salah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Di ureueng inong, Kak Ni geujak u rumoh Kak Nah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Mak, neukalon cara bi saleuem Nabi beuh, ngieng keunoe. Nyoe lôn peurunoe beu malam nyoe. Nyoe atra hari-hari, mak. Nyang peurtama, mak, watèe bi saleuem tajak bak rumoh gob geuyue dong ikeue. Han geubi dong bak binéh, neukalon keunoe, mak. Nyoe na pintoe teuhah keunoe, meunoe teuhah pintoe. Maka han geubi dong bak pintoe nyang teuhah nyan, trok meunan geuatô lam agama. "Assalamualaikum," tadong. Han geubi bagah-bagah ucap saleuem. Nyang keudua, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Geupeugah Teungku lhèe goe tabi saleuem bak rumoh gob hana ureueng jaweueb, geujak woe. Nyang han geubi lom, mak. Nyoe kayém tanyoe, hana tateupeue. Nyang han geubi lom nyang keudua meunyoe i gampông tinggai teuh. Takheun phon, ikeue pintoe, "Assalamualaikum." Hana ureueng jaweueb. Tajak bak pintoe likot, "Assalamualaikum." Nyang keulhèe tajak bak jeundela gob, "Assalamualaikum." Nyang geubi, han geubi. Nyang han geubi lom nyang keulhèe, mak. Nyoe Nabi, sampai geuancam lé Nabi, "Meunyoe seandai jih lôn teumé ureueng model lagèe nyan, lôn cok silop, lôn rhom ateueh mata jih." Kiban han geubi, Teungku? Watèe beuet saleuem keu rumoh ureueng, han geubi jingeuk lam bak jeundela, han geubi jingeuk bak ruhueng-ruhueng rumoh, nyan teumasok adab. Maka mak ngon ayah sekalian, Geutanyoe nak beureukat udeb geutanyoe, nak na doa sabe-sabe udeb geutanyoe, bék tuwoe ho ngon tajak, soe mantong ngon meurumpok ngon ureuëng, kheun assalamu alai. Nyang keudua, "Idza da'aka fa'ajibhu." Apabila geutanyoe diundang di sidroe-droe ureuëng, peu kheueh acara ureuëng meuninggai, peu kheueh acara ureuëng meukawen, peu kheueh acara sunat aneuëk gob, peu kheueh acara ureuëng treun tanoh, maka mak, fa'ajibhu, maka penuhilah undangannya. Dan undangan hanjeuet di geutanyoe tabeda-beda. Meunyoe bak ureuëng kaya ramé ureuëng jak, meunyoe bak ureuëng gasien ramé ureuëng jak, kheun lom, "Ilôn hanjeuet kujak sabab geusie manok potong, ilôn barô jeuet kujak meunyoe geusie leumo." Geutanyoe jak bak ureuëng meukawen huköm jih wajéb meuneurima undangan, tapi pajoh hana wajéb. "Teungku, ilôn lôn jak bak ureuëng meukawen hana lôn pajoh jeuet?" Jeuet. Tapi Pak Datuk bék ilée, bak gampông Ujong Tanjong tanyoe mantong ka lagée-lagée kota. Watée-watée meuseu na kibok-kibok nyoe. Meunyoe musik-musik na. Meunyoe peudeh-peudeh musik bak-bak nyoe na. Gét, lanjutkan. Nyan atra gét nyan. Bék teungoh that gampông. Paleng kureueng that geulanteue singoh. Ci na cara Pak Geuchik, Pak Datuk, bila peureulée gampông nyoe singoh beubék lé na musik, na cara? Bak ureuëng meukawen mak na pakat bék tapeuduek lé musik? Kiban ureuëng agam na pakat? Karena lôn kalon jinoe mak modern laju-laju. Meukawen jameun ngon meukawen jinoe ka beda. Ilôn teuingat bapak mak lôn meukawen, ilôn gohlom teuingat ku. Hai bék pike lôn teuingat, pike lôn kana teuk gohlom. Ayah tanyoe ngon mak tanyoe meukawen jameun mak peulamin geupeuduek dalam. Jareueng that peulamin di luwa. Ilôn umu ka 45 thon, takalon peulamin teutap di dalam. Dan hana mewah-mewah that peulamin. Meunyoe na ruang tamu binoe, ku binoe sagai peulamin. Duek ureuëng meu-10 droe, peue bisan ikheun pajoh-pajoh. Peulamin, peulamin biasa, kadang-kadang peulamin warna biru. Gét nyoe ngon peulamin jameun. Gét, gét, gét lagée nyoe ngon peulamin jameun. Dah hana sapeue na pih. Hana tukang-tukang foto jameun, hana sapeue na pih. Mak tanyoe na foto-foto itam putéh nyan, keumeunyoe geudong lagée. Geudong ayah, mak di sampéng. Biasa mantong. Dan jeulamé hana mayang-mayang that jameun. Jeulamé paleng meuhai 5 mayam. Mak tanyoe, ayah tanyoe geubi jeulamé keu mak tanyoe 5 mayam, tapi di mak tanyoe dumpeue jeuet 5 mayam jeulamé. Ayah geukheun, "Nyoe jeulamé 5 mayam kubi keu kah beuh," jeuet. Aneuëk 9 boh, 5 mayam jeulamé sagai teungku. Pantang meuceunggok na aneuëk mieng ku. Jeulamé 5 mayam, di mak tanyoe jeulamé 5 mayam, ayah tanyoe dumpeue meurumpok pajoh i rumoh. Bu beungoh i rumoh, bu cok uroe i rumoh, bu malam i rumoh, 5 mayam sagai. Tayue tagun kuah pliek, meuhi kuah pliek, 5 mayam ku. Tayue tagun kuah leumak, meuhi kuah leumak, 5 mayam sagai teungku. Di mak tanyoe jeulamé 5 mayam, teuma ho geuteumé jak teungku. Jak u blang gak teumupah bak gob geuteumé jak, jak cét boh u jeuet, geupulik boh u jeuet, sampai geuék bak u jeuet 5 mayam ku. Hana. Gurée, aneuëk miet bék karu lé. Karu, gurée, karu. Hai, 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 hai. Turun, turun. Nyan cara geureutak aneuk miet Pak Datuk. Ilôn aneuk miet hana yo. Ngon ayah jih yo. Nyang meunyoe geujak ayah jih maté lé nyoe. Biar deuh-deuh aneuk lôn. Jameun meunyoe geutem deuet tanyoe seunang, ureuëng jameun. Meunyoe geutem deuet aneuk tanyoe seunang, meunyoe ureuëng jinoe tadeuet aneuk gobnyan beungéh. Gobnyan pih hana geudeuet, tanyoe hana geubi deuet. Ka, mak. Cit neukalon jameun, mak. Jeulamé 5 mayam sagai dumpeue keu mak. Di mak tanyoe bak geukheun geuwoe ayah tanyoe. Hai, lôn hawa lôn kuah leumak, jeuet kuah leumak. Hai, ilôn hawa lôn sambai, jeuet sambai. Hai, teumalam ka peugah kuah tuhée, kuah tuhée jeuet. Jameun 5 mayam dumpeue keumah bak meukawen. Meunyoe jinoe hana lé. 20. Sabab jinoe meukawen tergantung jak sikula. S1 keperawatan, S1 kedoktoran, 25 mayam. D3, 15 mayam. SMA, 10 mayam, tamat SMA. Ijak beuet 7 thon, 2 mayam singoh. Hana yum sagai. Teungku, na geuyue peumahai jeulamé, nyang na geupeugah geuyue peumurah jeulamé. Nyoe Abu Imum. Na geuyue peugah watée seumayang geuyue panyang-panyang ayat, hana geupeugah, nyang na geupeugah geuyue péng ayat. Nyoe adik-adik nyang barô-barô woe dayah, enteuk watée buleuen-buleuen Ramadhan, bék panyang-panyang that ba ayat, meuninggai gob likot. Nyoe nyang na geupeugah jeulamé geuyue peuén, hana geuyue panyang. Nyoe almarhum di Aceh Tamiang kiban, ilôn hantom lom meukawen keunoe. Kiban Pak Datuk, padum na di Aceh Tamiang? 25. 30. Insya Allah. Jeulamé 30 mayam, peulaminan di luwa, peugöt musik lom, alheuh nyan pulom, na MC lom, 25 mayam. Ié seu-uem han jeuet tagun gu. Bu hana lewat tapajoh gu. Tagun kuah leumak jeuet kuah ié. Tagun kuah ié jeuet kuah pliek. Nyang na peugah haba mental-mental bacut, beda ngon mak tanyoe, 5 mayam peugah haba biasa mantong. Abang pun pajoh tanyoe, bang. Na kudagun, pun pajoh tanyoe, kudagun tanyoe. 5 mayam. Aneuk jinoe 25 mayam mental bacut, "Abang makan apa? Nanti biar adik beli." Kan magun beli iji. Nyan lakèe meu'ah. Nyan aneuk-aneuk jinoe. Nyang na sagai watèe acara meugaya-gaya, ku cit watèe acara. Ya. Pakat ngon-ngon jak foto, oke kita foto-foto ya. Ya, salit mah. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe ku. Bak ureueng meukawen cukôp pesta-pesta. Hinoe ka mulai peugah-peugah MC. Gohlom. Bak kamoe ka ikutlah. Bak pesta idong MC nyoe. Inilah dia acara perkawinan hari ini antara Junaidi dengan Junaida. Kita doakan kepada Allah, perkawinan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya, peugah-peugah MC lo, amai. Ya, hai tali sagai ku. Bahkan nyang lucu meunoe, nyang wajéb ka gadôh, nyang hana peureulèe tapeurayek rayeuk that. Ya. Imak tanyoe jameun peusijuek hana hôi-hôi ureueng peusijuek. Geujak nèk gak peusijuek. Yo, ya Allah, beujeuet keluarga nyoe keluarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Geujak walamah sampéng gak peusijuek. Jinoe hana lé, ureueng-ureueng peusijuek payah hôi. Acara selanjutnya, tepung tawar. Tepung tawar yang pertama kita panggilkan nek daripada dara baru. Wah, mi. Inek dara baru bala keunong peunyakét teungkak. Lagi na. Ha, ni kalau nek dara baru. Peusijuek selanjutnya oleh mak dara baru. Mak dara baru lakèe meu'ah. Dibulèe keunoe ka teuglong. Nyan tah nyan hanjeuet lheueh-lheueh teungku, tah nyan teungku. Nyan meunyoe gadôh tah nyan gadôh péng-péng teungku. Ka mak dara baru ka peusijuek. Peusijuek selanjutnya oleh ayah dara baru. Di ayah baru maté mah dong peusijuek gom teungku. Bang geudong kiban cara. Geucok ié teungku. Nyan tanyoe uroe nyoe. Hai mak, kon hanjeuet. Silahkan. Tapi meunoe, di mak geutanyoe jeulamé 3 mayam, 4 mayam, 5 mayam. Abéh mugreb geuhôi tanyoe. 5 mayam, mak jeuet peubeuet tanyoe. 5 mayam tinggai jeulamé. Aneuk jinoe 25 mayam, keu main-main TikTok ngon aneuk lé. Adik, joget ikut mama ya. Ikut mama, 25 mayam. Teungku, di gampông kamoe na saboh 25 mayam neutueng, jeuet. Mak-mak jih-jih adik-adik ban saboh keuluwarga ai. Ilôn peuet-peuet droe 25 mayam jeuet. Meunyoe sidroe 25 mayam hai that teungku. Sebab watèe itong ié syong jih ié teungku. Kecuali jeuet 25 mayam watèe itong ié meuh hidup. Ha, nyan jeuet jeuet. Lakèe meu'ah. Maka nyoe lôn peuingat bacut. Itanyoe bèk peumeuhai-meuhai that jeulamé ureueng. Lakèe meu'ah. Mak, meunyoe na ureueng undang tajak. Di kota-kota ka mulai catering. Catering nyan akan ipanco generasi. Neukalon jameun teungku 3 uroe sigohlom pesta, trok Kak Ni, trok Kak Lamah, trok Kak Ti, trok Kak Boy, macam-macam trok keunan. Peubuet teungku na nyang cang bawang. Gobnyan hana buet laén. Ka 2 uroe cang-cang bawang. I mata ilé. Na saboh teuk Kak Ti teungku nyang beureuteuk sagai. Na nyang nyoe bukantang. Na Abang Lah gobnyan hana teupeu u sagai. Nyan jameun, jinoe hana lé atra-atra meunan ka. Tanyoe tajak tajak pajoh sagai, abéh pajoh tajak woe. Jameun aneuk-aneuk muda watèe bak pesta lakèe meu'ah aneuk-aneuk muda, rhah pingan, aneuk muda tu. Ka iduek saboh-saboh tumpôk aneuk muda. Geuboh, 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 pingan yo. Bereh. Ikheun aneuk muda. Ikheun aneuk muda. Kara, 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 aju. That jamé-jamé keu pai. Jinoe hana lé teungku model-model. Pakon? Uroe nyoe seubeuna jih geutanyoe teungku tergerus pelan-pelan daripada adat geutanyoe. Uroe nyoe adat geutanyoe hilang pelan-pelan tanpa kita sadari. Lakèe meu'ah. Jameun teuingat ulôn tuan, meujak-jak jameun teuingat ulôn tuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Kak Ni jak bak rumoh Kak Ti. Jameun. Imak tanyoe ka geucok saka saboh-saboh, saboh-saboh sikilo, ka geuba bak Kak Anu keudeh. I Kak Anu teuk geubalah jak bak Kak Surya, i Kak Surya jak bak Kak Sri, macam-macam lah. Uroe nyoe hana lé teungku, perkembangan zaman, cok HP saboh tuléh. Ketika tangan tak bisa berjabat. Ketika mata tak bisa memandang, ketika kaki tak bisa melangkah, hanya ucapan maaf yang kuucapkan. Ini kalau tangan tak bisa beujabat, berarti jaroe hana lé gobnyan. Kaki tak bisa melangkah, berarti capiek gobnyan. Mata tak bisa memandang, berarti buta gobnyan. Nyan teutok kirém-kirém nyan sagai. Nyan maka lôn peugah uroe nyoe mak di geutanyoe, meunyoe na undangan gob tajak, bèk tapiléh-piléh undangan. Jak bak ureueng meukawen, meunyoe ka takheun jeuet, maka wajéb huköm jih jak. Meunyoe hana tajak, desya. Teungku, lôn kujak tapi hana kupajoh bu jeuet. Jeuet. Ureueng inong. Ureueng inong limong droe nyan. Jak bak ureueng meukawen bèk peugah-peugah desya. Man peugah desya ureueng inong ureueng kawén ku. Boleh. Nyang pertama, cantik-cantik that. Man meunyoe cantik-cantik that desya ku. Desya pakon, karena i rumoh brok-brok that. I rumoh keunong bajèe dasteuen beukah-beukah ku. Lam geutiek karuhung. Meunyoe bak pesta cit kalon ureueng inong. Keunong seulop cingklok lom. Nyoe tanoh. Ilop lé. Meukumat lé biku nyan. Nyoe lakèe meu'ah. Itanyoe meunyoe ka keunong seulop cingklok ka teutam cinggok bak punggong. Nyoe ka pasti ku. Meunyoe tasok silop biasa lagèe silop lôn, han cinggok bak punggong. Meunyoe ureueng inong ka geusok silop cingklok, teutam cinggok punggong. Nyan bèe minyeuk wangi lom. 5 meter mantong trok ureueng. Tupo bèe. Nyan ku. Neu ureueng agam. Memang meunyoe rot peunampilan ureueng agam hana pernah jak bak pesta kalau ureueng agam. Nyan bajèe baték nyan jak lom. Ureueng agam hana that gak peutimang-peutimang gobnyan. Keu bajèe baték sabe, keudeh bajèe baték, gru-gru, gru-gru, gru-gru. Keudeh bajèe baték, gru-gru. Di silop nyan ka ueh teungku. Meunyoe ureueng inong hana teungku, upajak beda silop, bak ureueng meuninggai beda silop, bak ureueng meukawen beda silop, nyoe jak u Langsa beda silop, nyoe jak u Medan beda silop. Ureueng agam hana, keu silop Jepang nyan ueh sabe-sabe. Hana patéh mak? Patéh man. Dek, na tom ka kalon mari rumoh lam kama mak ayah kah? Na tom kalon? Soe po bajèe nyang paleng le? Bajèe mak, bajèe ayah? Ni Imron ni lé. Bajèe mak, bajèe ayah? Ureueng inong. Nyan hai, mari lhèe boh muka. Nyan muka nyoe phon ata ureueng inong mandum. Bak teuhah dua nyan bajèe meugantung ureueng inong, bajèe pesta nyan beudôh. Bak rot noe ata alat-alat hias ureueng inong macam-macam tu. Di ureueng agam keu yub bewok deh. Nyan numpui deh menyampu-nyampu. Luweue inan, bajèe inan, kolor inan, bajèe dalam inan, numpui-numpui inan. Minyeuk-minyeuk ôk inan. Pokok jih bang geutamong keunan, bang geuteubiet, ka lheueh pakèk meunan dua nyan. Hana urusan sapeue ureueng agam. Maka mak ngon ayah. Bah tari linto barô mantong. Meunyoe jameun lôn teuingat dara barô, linto barô sagai tari. Meunyoe jinoe mak-mak ka tari. Mak, adék, paman, mandum ka tari. Pokok jih hék tapreh-tapreh solek awaknyan lagèe teungku. Meunyoe dara barô teungku umu 25 thon, 5 minèt ka lheueh solek. Meunyoe mak jih umu 60, sijeuem seungoh. Payah bacut tadong pu lileng, taboh nyoe, taboh jih, hana paham. Maka mak ayah sekalian, meunyoe na bak gob na undangan, tajak. Nyang keulhèe, bèk panyang tham. Keutika na ureueng naseuhat tanyoe, tadeungoe naseuhat ureueng nyan. Itanyoe hinoe na MDSK, itanyoe i gampông na Teungku Imum. Na kalon Teungku Imum. Ka trép Teungku Imum? Ka trép. Padum trép Teungku Imum? Padum? 15 thon. 45. Nyan hana kantô lé nyan. Meunyoe Teungku Imum gampông hana kantô lé, nyang na kantô geusyik. Nyoe geusyik ka habéh mak. Nyoe that ramé ureueng galak kah. Teungku Imum hana soe keuneuk kantô. Sebab Teungku Imum hana jom. Jadi lah Teungku Imum, hana bu, hana bu pih. Preh-preh ureueng meuninggai. Nyan na ureueng meuninggai na. Gobnyan dua pue geujak undangan, ureueng meuninggai, ureueng meukawen. Nyan meukawen ka hebat-hebat that, ya pajoh-pajoh khanuri sagai. Lakèe meu'ah Teungku Imum bah. Lakèe meu'ah. Geusyik, bèrèh ku. Na rumoh bantuan macam-macam tu. Peugöt lé tutu. Nyan jalan nyan hana lheueh-lheueh, peugöt lé, peugöt lé, macam-macam tu. Na saja pokok jih. Meunyoe Teungku Imum hana sapeue pih. Maka kadang-kadang di Teungku Imum teungku, 2 buleuen hana ureueng meuninggai, ka susah tu. Ya Allah, gampông hana lagèe ureueng meuninggai lé, ya Allah. Baroesa na ureueng meuninggai, tapi ya Allah cukup gasien, ya Allah. Meusapeue tan neubi keu geutanyoe, ya Allah. Neubi, ya Allah. Beuna ureueng meuninggai nyang kaya-kaya bacut, ya Allah. Meunyoe jeuet geusyik, ya Allah, geusyik-geusyik lakèe meuninggai, ya Allah. Ya, kemah. Teungku Imum beusaba bah. Teungku Imum, ikot jah hana. Nyang keu nyang heu-heu gob sagai keudeh. Allahu Akbar, Allah. Nyang keu nyang buet Teungku Imum sagai. Hana sapeue pih. Igeusyik ya, ka beurangkat lé u Jogja. Ka jak lé u Bandung. Teungku Imum hana, preh lé ureueng meuninggai. Kadang-kadang Teungku Imum hana ureueng meuninggai gampông nyoe, jak u gampông gob ku. Tapi nyoe lakèe meu'ah. Maka jih nyoe mak, geutanyoe beuna peunteng Teungku Imum. Geutanyoe kadang-kadang keu meunan, watèe peunteng Teungku Imum, pajan watèe maté ma sagai. Nyan meunyoe maté ma, peunteng Teungku Imum. Poh 4 maté ma nyan. Abu Imum! Abu Imum! Ma maté sabab. Teungku Imum, pakon? Ha? Peurana? Baru udah éh, Abu Imum. Teungku Imum, mak lôn meuninggai, Teungku Imum. Karena ka 2 buleuen hana ureueng meuninggai, Teungku Imum salah kheun. Alhamdulillahirabbil alamin. Droe meukheun alhamdulillah aku. Padahai keuneuk kheun innalillahi, kada 2 buleuen hana ureueng meuninggai, droe meukheun alhamdulillah aku. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, salah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Teungku Imum, acit kalon. Ka 2 thôn nyoe, malam nyoe barô paleng mangat lôn éh rumoh, paleng bahagia lôn. Pakon? Karena barô seupôt lôn woe bak ureueng syik lôn, nyang lakèe meu'ah bak ureueng syik lôn. Ayah ngon mak sekalian nyang kumuliakan Allah. Aneuk kalon ayah, geutanyoe tinggai dua di rumoh ayah. Lakèe meu'ah. Jameun teuingat lôn, watèe buleuen-buleuen Ramadhan, teuingat lôn, poh 4, poh 3, ka geupeuwoe di mak nyoe. Junaidi, beudah, beudah, beudah. Hai abang, kakak, beudah, beudah, beudah. Sahô, sahô, sahô. Ya mak tanyoe, beudah nyoe, beudah, beudah. Mak tanyoe, mak tanyoe pajoh sahô poh 4, gobnyan poh 3 ka beudah. Ka lheueh na sahô. Watèe buka puasa gak tanyong mak tanyoe saboh-saboh. Junaidi poh hawa, beururôm ék, ék mak. Abang poh hawa, beururôm lagèe Junaidi jeuet, bèk mak, simpan den. Kakak poh hawa, simpan ék, beururôm ék, bèk. Pura cit ka, dugong den. Inan poh hawa, neueu mak. Nandum na makanan di keudè nyoe, neueu mak. Ilôn na pernah lôn kalon mak lôn. Itanyoe eungkôt jameun Teungku Imum, kan lagèe buduek-buduek eungkôt, saboh-saboh eungkôt. Lam pingan mak lôn hana eungkôt. Lôn tanyong bak mak lôn, "Mak, pakon lam pingan mak hana eungkôt?" Watèe buka puasa, peue kheun? Hana peue, mak teungoh ék eungkôt. Padahai eungkôt ka abéh. Eungkôt ka abéh, hana lé jatah gobnyan. Ayah lôn lé. Hana eungkôt. Watèe teungoh geurah pingan, kak lôn pajoh eungkôt bèk ôk. Geucok eungkôt lam pingan kak lôn geupajoh teungoh geurah pingan. Nyan ba ureueng chik geutanyoe. Aneuk muda, ho geuh. Adak cantik that peurumoh kah singoh. Adak tari that peurumoh kah singoh. Nyang keu ureueng chik neumui hai. Aneuk muda jinoe barô meukawen ngon inong cantik ka peugah, "Mak, mangat that iman peurumoh lôn, talo makanan droe." Nyoe keu mak cipak saja geuh. 25 thôn ka pajoh makanan lôn, barô ka meukawen 2 buleuen ka peugah mangat. Hai, itanyoe salah saboh tingkat ureueng agam, adat ureueng agam ngon ureueng chik. Ikeue mak, bèk tapujoe-pujoe peurumoh lôn. Pakon? Karena mak tanyoe ureueng nyang luar biasa. Neupatéh mak. Ya, hai. Ikah uroe nyoe na ngon, tari ngon. Ikah na peurumoh uroe nyoe. Aneuk muda, na peurumoh uroe nyoe. Singoh idrop, singoh iplueng peurumoh kah. Pakon peurumoh kah sayang kah kaya keuh, tiga sien keuh. Hana yatim ngon kah nyan. Tapi meunyoe mak geutanyoe, ijak polisi u rumoh. Mak, nyoe aneuk droeneuh, nyoe aneuk droe ka imeukat ganja, aneuk droe ka imeukat sabé-sabé, aneuk droe ka kamoe droe. Paléh that aneuk droe. Peue kheun gobnyan? Adak paléh-paléh that, nyan teutap aneuk lôn. Bèk kapeugah-peugah aneuk lôn paléh. 9 buleuen kukandong aneuk lôn. Ureueng chik. Ureueng chik beugöt ngon ureueng chik. Silaturahmi lakoe binoe. Ureueng chik beugöt. Ka, aneuk muda, itanyoe aneuk agam, ureueng agam. Takzim pertama kon keu peurumoh, keu ureueng chik. Karena kursi kunci syurga tanyoe bak mak, kon bak peurumoh. Beda ureueng inong. Maka takzim nyang keudua, silaturahmi lakoe binoe. Ureueng inong na peureulèe tamong syurga? Agam beugöt. Ngon lakoe droe bèk agam gob. Pakon? Karena kunci syurga ureueng agam bak ureueng inong. Ya, hai? Jadi kalau ada lakoe droe. Inilah dia. Nyang keunan nyang mak kunci syurga. Nahi. Ladôm ureueng inong gak eu trok u rumoh, lôn ka peugah nyan. Lakoe deungoe geuék. Nyoe geupeugah teungku nyang mak kunci syurga. Hana hi lagèe nyoe. Lagèe awak mak kunci neuraka. Mak, ureueng inong bèk sampai durhaka ngon lakoe. Man teungku sabé-sabé kamoe inong keunong ngon teungku. Kamoe peugah hanjeuet durhaka ngon lakoe, man lakoe jeuet durhaka ngon kamoe. Mak, lam kitab geupeugah meunoe, ureueng inong bèk jeuet keu ureueng inong dayus, ureueng inong durhaka. Tapi ureueng agam bèk jeuet keu ureueng agam, ureueng inong bèk jeuet keu ureueng inong nusyuz, ureueng agam bèk jeuet keu ureueng agam dayus. Peue teuma beda ureueng inong nusyuz ngon ureueng agam dayus? Kalon keunoe. Ureueng agam, ureueng inong nusyuz, ureueng inong nyang durhaka ngon lakoe. Geupeugah bèk teubiet, geuteubiet. Han geubi meungon ngon si A, geumeungon. geuyue seumayang han geutem, nyan teumasok ureueng inong durhaka. Ureueng inong nyang hana takzim keu lakoe, teumpat lakoe idéh, bak keudè geuduek, hinoe geuhôi. Bang! Bang! Keluar dah! Nyang durhaka. Di lakoe piôh. Oh! Atok boh! Keulong dulu. Jinoe, hai! Mak, bèk meunan. Hai, neujak bak keudè. Teumpat teungoh geuduek bak keudè. Neujak bak cupo. Bang, na oh lé. Pajoh lagi. Nyang paleng kureueng meunan. Lalu, hana salah ureueng inong cit, salah ureueng agam. Teungoh peudeh-peudeh honda ureueng agam. Ha, peudeh-peudeh honda jak keudè. Ada nyang bak peurumoh, peurumoh teungoh sara jam. Dek, pulang keubloe, dek. Di ureueng inong, keu ureueng inong. Tapi. Ureueng agam lom. Pulang. Bawa. Nyan cocok bèk ujong tanjong tinggai, Bang. Nyang buat teuh lom lam ulèe tinggai dua, cocok inan. Nah, meunyoe lagèe nyan hana cocok. Ureueng inong ngon ureueng agam beugöt akai. Teumasok lôn peugah beu, ureueng inong, ureueng inong hanjeuet éh peulikot lakoe. Hanjeuet. Man kiban laén, ue di lakoe. Kalau kucoba, aneuk kuancong. Pakon ancong, lumpoh hantu. Meunyoe lagèe-lagèe droeneuh, jeuet lah taeu. Meunyoe lagèe lakoe lôn, ancong that. Igoe kengke meununggu. Lubang idong lagèe lubang buaya. Pokoknya kok ya nunggu. Diok ribu nunggu. Na pernah kalau ancong keng. Meunyoe lagèe-lagèe droe taeu mangat hati-hati, mungkin lumpoh-lumpoh nyang göt, nunggu hana lé, tapi beben hantu nunggu. Hai, kon nyan nyang peureulèe peugah. Kon han geubi peulikot lakoe. Nyang han geubi ureueng inong éh, meunyoe teungoh beungèh peulikot lakoe. Nyan han geubi. Kiban jih, éh, lakèe idéh. Abang, lôn teuk sigoe-goe kubalek keudéh bèk beungèh neubeuh. Hanjeuet hana kubalek-balek. Hana masalah. Watèe droeneuh balek, lakèe idéh, abang, lôn kubalek beuh, beuklam na lumpoh hantu lôn gara-gara paleng na droe. Nyan maté geupoh. Ureueng inong ngon ureueng agam beugöt akai. Ureueng inong ngon ureueng agam beugöt akai. Nyang hai lakoe droe, nyang mat kunci syeuruga droe, hana peunteng kalon rumoh. Adak meunan-meunan gobnyan nyang mat kunci syeuruga droe. Teungku, lakoe lôn hana seumayang, urusan lakoe. Teungku, lakoe lôn hana geupuasa, urusan lakoe. Urusan ureueng inong, takzim keupada lakoe. Bèk jeuet keu ureueng inong nusyuz. Man ureueng agam, bèk jeuet keu ureueng agam dayus. Tahu ureueng agam dayus? Salah saboh ciri-ciri ureueng agam dayus, ureueng agam nyang hana rasa cemburu keupada ureueng inong. Nyan dayus. Contoh, peurumoh droe geupreh-preh eungkôt, bang maé, bang eungkôt lewat sabe-sabe nyoe. Geupreh-preh eungkôt, iyup-iyup bak jambè. Biasa ureueng inong jilbab hana, keunong bajèe daster. Jilbab na, hinoe, mak-mak lagèe nyoe. Nyan lakoe hana neutegur, salah. Wajéb yue ureueng inong seumayang. Meunyoe hana seumayang ureueng inong, droe desya. Mak, hana wajéb yue ureueng agam seumayang. Meunyoe hana seumayang, hana desya. Mak beutôi, beutôi. Tapi ureueng inong wajéb lah. Meunoe, contoh. As-salatu khairum minan naum. Peurumoh droe, Bang. Nyang pugoe ju, Bang. Dek, dek, dek. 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 Beudah. Ra. Beudah, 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 beudah. Teuboh ni. Desya lôn gara-gara kah. Jeuet. Ateueh beudah. Jinoe ka beudah. Jeuet thot teuh. Ureueng inong han jeuet. Kiban cara ureueng inong pugoe lakoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibang teuboh. Abang. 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 Hana jaga jih. Hana payah beungèh-beungèh. Jak aju likot, jak pèh-pèh beulangong lôn tahu. Ting, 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 kena beulangong, ting, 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 ting. Makin tarik gerong. Pakai jurus lain. Umsu suasé. Teukeujot. Dek, kok na asèe, Dek? Na bui lam kama. Kan peugah nyang bui, maté nanti. Nyan hancô droe tu. Kan peugah-peugah nyang bui. Teungku, lôn beumusu su asèe hai patéh, kiban cara beumusu su bui. Ka teukeujot lakoe, "Dek, kok na bui, Dek?" Na ngon lam kama. Man kamoe teungku seuboh sama-sama hana beudôh kiban. Ha, keu kelompok-kelompok bui na hana noh lagèe nyan. Mak ayah sekalian nyang dipeumulia lé Allah. Hai, lakoe binoe beugöt. Ureueng agam kiban. Ureueng agam deungoe keunoe biet. Ureueng agam nyang na masalah ngon ureueng inong, bèk neupoh-poh ureueng inong. Hana geuyue poh ureueng inong. Man geupeugah lam kitab jeuet yue poh ureueng inong, poh ureueng inong meunoe. Mayang, Dek. Ha, utem. Beutôi. Katôp jilbab, Dek. Katôp aurat, Dek. Ha, utem. Nyang geuyue poh inong. Jeuet. Geuyue poh bak teumpat nyang hana meuceulakai. Ilôn nyang paleng hana galak ureueng agam teumeupoh. Hana galak ureueng agam. Nyang kuanggap nyang ureueng agam teumeupoh bencong. Meunyoe beuet sama-sama agam, bunoe jak. Dan ngon kak ni keunan. Ureueng inong peue tapoh. Ureueng inong nyan teuleueng rusok tanyoe, cikok lom. Jeuet tapoh ureueng inong, meunyoe gobnyan teucipta dari teuleueng gasien. Jeuet. Teuleueng gasien nyoe teucipta. Tiga tu. Nyoe teuleueng rusok tu. Ureueng inong bèk ilèe tapoh, takheun ngon klét. Hana patéh cit teh. Peurumoh droen ka raya, ubé nyoe raya. Bang Gedung. Watèe sigohlom keu lubut, neukheun bèk watèe na teubiet. Tamah ngajak rumoh, ha? Nyan ureueng inong teusinggung, langsung ya, hana teupeue. Geuklik sampai poh 12, geuwoe lakoe poh 12 pun tanya. Pakon geuklik kah? Na masalah? Ngon soe masalah? Na masalah ngon mak? Ngon soe masalah dia? Ngon droen. Pakon malu na kupoh? Na kupoh, peugah-peugah kau kerja Thailand. Nah, ni kalau. Ureueng agam, bèk tapoh-poh ureueng inong. Bagi si orang. Meulata. Oh, meulata sinan dakwah nyoe. Baru dua gata keu si ujong meulata tu. Lhèe gata keu mendingan. Ureueng agam bèk poh-poh ureueng inong. Nyoe beuhe keunoe. Ada ping kuimu. Ya, lôn hana galak sagai. Nyang ilôn nyang keudua nyang hana galak mak lôn. Ureueng agam nyang galak-galak kheun nan binatang keu ureueng inong. Lôn hana galak. Lagèe bui ka. Bui takheun keu peurumoh. Dari bui nyan heboh aneuk tanyoe ka. Tacok takheun bui keu peurumoh. Berarti meunyoe nyan bui takheun bui keu peurumoh, aneuk dia aneuk bui. Ikheun dia aneuk, paléng mak kèe bui ka. Berarti meunyoe mak kèe bui, kèe bui ka. Nyoe ayah, ayah kèe bui ka. Keudeubiet nè, bui tuha, bui. Hana cocok aku. Makajih tanyoe bak ayat-ayat meunan beumuphom. Makiban jih teungku. Mak, nyoe lôn peurunoe droe beu boh. Meunyoe na geukheun bui keu droe, neubi peulajaran beu, u keuluwarga. Bak kheun keu droe bui. Gèe bui ka. Aneuk droe atô sapeue. Memang ka. Meuteugeu. Gèe bui ka. Nyan iem nyoe. Bui diam. Peugah-peugah haba. Bui peugah haba. Padum uroe tu, taiem lhèe uroe. Bui iem lhèe uroe. Singoh ka susah gata nyoe, dek na ka magun. Neukheun beu mantong. Bui hana magun. Pelajaran. Dek na ka geumeusok bajèe lôn. Sejak kapan bui geumeusok? Lhèe uroe barô. Malam, neupeulikot laju. Bui peulikot. Ageuhôi-hôi ron, neukheun laju. Dek, dek, dek. Lhèe goe hôi, barô. Pakon lom? Na peureulèe ngon bui. Ha, itu. Silaturahmi jaga. Ha, lakoe binoe jaga silaturahmi. Nyan ayah, ya, ha. Neuk na sayang keu mak keuh? Neuk na sayang keu mak keuh? Beuraya su. Kalau bertanya, ada bertanya, ada bertanya. Hai neuk na sayang keu mak keuh? Na sayang keu ayah keuh? Soe brat sayang keu mak ngon keu ayah? Deungoe ureueng nyan. Bèk that peugah mak, di sampéng ayah adu nyan. Keunoe smackdown ureueng pura. Hai, soe brat sayang keu mak ngon keu ayah? Nyang peukandong tanyoe mak peue ayah? Nyang peulahé tanyoe mak peue ayah? Nyang bidik tanyoe mak peue ayah? Nyang seumeurah bajèe tanyoe mak peue ayah? Nyang geuduek-duek keudè kupi mak peue ayah? Teumaah ureueng agam. Tanyoe bèk ego ureueng agam. Nyang hai ureueng inong. Neuteupeue ureueng inong, ureueng agam. Ureueng agam nyang terbesar pahala kepada ureueng inong tipu sagai Nabi. Putra, bawa istrimu jalan-jalan. Cocok mak? Bau tamiah juga. Bau kalau lempang ya, du, ya. Itu baru ibu ya. Na péng bacut langsa. Engku hana péng, jomblang. Bah jalan-jalan peurumoh, tenang até. Nyan na rumoh sabe-sabe. Aneuk tujoh boh nyang meuidong nyoe batuk jih, puléh batuk nyoe, puléh meuidong jih ka. Cirét jih, iklik jih. Hana, tanyoe agam cukup mangat, taduek kidai lakèe meu'ah. Maka ureueng inong, ureueng agam beusopan. Maka meunyoe gèt keuluwarga, gèt gampông. Pakon uroe nyoe brôk gampông, keuluwarga hana gèt. Gadoh meulhö, ci, thon uroe nyoe MDSK. Nah. MDSK uroe nyoe, lakèe meu'ah. Hana paih nyoe, hana paih jih, hana gèt nyoe, hana gèt jih. Pakon? Dikarenakan hana gèt keuluwarga. Meunyoe gèt keuluwarga, insya Allah akan gèt ban-ban. Nyang terakhir, mak. Lheueh ngon lakoe binoe beugèt, silaturahmi gara-gara nyoe mungkin terputus. Beugèt ngon ureueng gampông, beugèt ngon mak ngon ayah. Nyang terakhir, beugèt ngon ureueng lingka. Insya Allah, meunyoe silaturahmi ka gèt, gampông tanyoe akan gèt, gampông tanyoe akan maju, gampông tanyoe akan mulia. Dan singoh u gampông geutanyoe Teungku akan geubri rahmat di Allah Subhanahu wa Taala. Pakon gampông tanyoe uroe nyoe Teungku, padé hana jeuet, boh kayèe han item, lam gampông ibadah hana gèt. Pakon? Dikarenakan mungkin le that maksiet-maksiet lam gampông, termasuk maksiet lam keuluwarga, maka hana gèt lah gampông tanyoe. Tapi insya Allah mak ngon ayah, apabila tanyoe taat kepada Allah, taat kepada Nabi, gèt hubungan lam gampông, gèt hubungan silaturahmi, maka neupatéh mak ngon ayah, gampông tanyoe akan gèt, rahmat Allah akan Allah curahkan kepada geutanyoe. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyoe lôn peurunoe biu. Ilôn watèe ujeuen nyoe ya kan. Bèk ya mak. Watèe ujeuen watèe mustajabah doa. Nyoe watèe ujeuen meudoa ju. Abang-abang nyoe watèe ujeuen meudoa beuna peurumoh. Adik-adik nyang gohlom na lakoe meudoa. Mak-mak nyang gohlom na aneuk meudoa. Meunyoe teungoh-teungoh meungandong, meunyoe meudoa, teungoh ujeuen meudoa, beumeurumpok aneuk lagèe nyoe. Eh, kenapa? Ada masalah? Kan baik lé. Nah, hawa aneuk lagèe nyoe. Aneuk lagèe. Daripada lagèe jih. Tak tedu mantong na jeulaih. Tak tedu aja. Ai mak, baik lé. Nah, hawa aneuk lagèe nyoe. Beuraya ngon setuju. Mak nyang likot, nah hawa aneuk lagèe nyoe. Aneuk tu sagai likot nyan ke? Ayah, nah hawa aneuk lagèe nyoe. Utak nyang orang kan. Ya, nah hawa ke bulan ni, dah mah joju. Ureueng inong, nah hawa aneuk meulintèe lagèe nyoe. Ya, kadang-kadang ada meulintèe, Pak. Rot-rot tadi. Di meulintèe dia, tapi kena lu. Di ureueng itam kan. Di ôk coklat meulintèe dia, nunggu ôk kareu kena. Watèe peugah abang nyoe, "Kiban, Mak?" Nyan kiban, Mak. Nyang paih nyan na beudé ngon beudé dah tibak meulintèe. Seumayang Maghrib hana teupat, Isya hana teupat, Teungku. Ngon aneuk nyoe karu tapi-tapi, mak meunyoe nyoe jalan meulintèe. Ah, hati-hati dengan lagèe nyoe. Tidak meulintèe gob bak galak gini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meulintèe gob ka keudè jakro, meulintèe gob. Asyhadu an la ilaha illallah. Meulintèe gob, kacok Honda saboh kajak meulasah, meulintèe gob. Hayya 'alas shalah, meulintèe gob ka bak tueng seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka lam jamaah meulintèe gob. Kemudian ni apa? Tadi dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Murit ka keuneuk janduk. Ikak beujangkrong jih janduk. Ah, hai ka murit ka ngon janduk nyang tapi-tapi. Naik berara leumo dua boh likot jih. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka bak ulama dia. Ikheun dia aneuk dara mak nan eu lakoe lôn. Nah, mak. Ni pat lam ulama sang dia. Ya, dia peurumoh. Mak, ka meutamah leumo nyoe. Hana dua boh lagèe itam, dua coklat saboh. Main coklat itam nyan tu. Lakoe kah sang nyan. Arab hi leumo nyoe. Karena lam leumo sabe-sabe ibu. Nyoe teuh mak. Ya, hai mak. Teuta eu aneuk gob. Teuta eu meulintèe gob. Ah, kuyot. Cok ya kuat mak. Panitia lagi bang, ya gua ni beli. Han, oh, salah je. Bang nangsi. Ai mak, ni kan, meulintèe gob, ada lagi ni, lagi cucor ayo. Ijuk lagi bak lakoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibang, ikamat, meulintèe gob. Imeulintèe ni mana? Ikheun lom. Dek, kajak bak kakek anda. Oh, kakek aneuk droe. Nah, kan ni bang bang ni, ha. Ai, dek, cak ji. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Ayo bang, takbir, mujur meulintèe. Maka mak ayah lôn peugah, tameulakèe bak Allah. Teungoh-teungoh ujeuen lagèe nyoe, nyoe teumpat mustajabah doa. Ureueng agam na teumpat mustajabah doa lom. Ureueng agam nyang na dijak u meulasah antara azan dan iqamah mustajabah doa. Lheueh geubang sampai geukamat nyan mustajabah doa. Ureueng agam teumpat lom mustajabah doa. Nyoe bèk rugoe doa. Ureueng agam teumpat mustajabah doa saboh teuk ureueng agam. Watèe khatib geubaca rukun dua khutbah. Watèe khatib geubaca rukun dua khutbah, geukheun barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, geuduek, Geubeudôh lom, antara geuduek geubeudôh lom nyan mustajabah doa. Pajan lom mustajabah doa Teungku? Ba'da shalah 5 boh watée, lheueh seumayang 5 boh watée. Pajan lom mustajabah doa Teungku? Ketika seumayang tahajud di sepertiga malam. Pajan lom mustajabah doa Teungku? Ketika duha nyang mustajabah doa, termasuk watée ujeuen. Teungku, doa soe nyang paleng mustajabah Teungku? Doa nyang paleng mustajabah geupeugah lhée boh ureuëng. Nyang pertama, doa ureuëng syik kepada aneuëk, doa aneuëk kepada ureuëng syik nyang mustajabah. Mak keu aneuëk meudoa beugét-gét, nyang mustajabah doa. Nyang ureuëng nyang sangat mustajabah doa. Nyang keulhée, nyang keudua, soe nyang paleng mustajabah doa? Ureuëng-ureuëng nyang teraniaya. Nyang neukheun-kheun sabe droeneuh, nyang neubuli-buli sabe droeneuh, nyang neupeujek-jek sabe droeneuh, nyang mustajabah doa. Nyang keulhée, mustajabah doa orang musafir, ureuëng nyang teungoh lam perjalanan, nyan mustajabah doa. Amin ya Allah ya Rabbal. Urinam. Ya Nabi salam. Beragam. Ya Rasul salam. Anak muda. Ya Habib salam. Oh, buat juga anak. Acik pulang dia kata ni. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Anak miet. Ya Habib salam. Bapak Subakar. Salawatullah. Amin ya gede. Hai bang, ni jaga awak nyoe, bèk toe-toe dah batu bakar bang. Gak ada batu-batu nyang tu. Dah ada dah awak nyan. Mak ayah sekalian, ramai-ramai ya. Ya Nabi salam alaika. Ya Habib salam. Salawatullah. Adik, Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Ayah gobnyan Abdul. Aneuk miet inong duek beureuet, enteuk na hadiah péng 50 ribèe, duek beureuet. Aneuk agam duek beureuet. Oi, oi. Ateueh lôn kalon, aneuk muda, kalon siat. Protokol, MC, kalon siat, nyang duek paleng gèt, nyan tajok hadiah 50 ribèe, bagi dua. Eh, oke, oke. Mak kah meujeuet mana? Kah, mak. Mak, na sayang neuh keu Nabi? Na cinta neuh keu Nabi? Idéh neuh meunyoe na piléh uroe nyoe, cinta keu Nabi atau keu lakoe? Ada kalon, Pak? Kalon. Beuraya tu, cinta keu Nabi atau keu lakoe? Ada kalon. Ini ureueng agam na cinta keu Nabi? Meunyoe tayue piléh cinta keu Nabi atau keu peurumoh? Jah na seutia kan? Karena meunyoe tapeugah seutia, seutia that ureueng inong ureueng agam. Beutôi bukan? Ureueng inong na seutia? Bukti seutia ureueng inong teupat ureueng agam? Bukti seutia ureueng inong bak ureueng inong geupeuduek masa idah watèe cre. Nyan bukti seutia ureueng inong. Meunyoe meucre ngon ureueng agam, 3 buleuen masa idah ureueng inong hana meukueh laén. Nyan bukti seutia. Geupike ureueng inong. Meunyoe meuninggai lakoe, 4 buleuen 10 uroe, bukti seutia. Lôn tanyong bak ureueng agam, na masa idah? Meunyoe sandiri geupeuduek masa idah ureueng agam, kiban? Hancô. Ureueng inong mah, lakoe sakét stroke 10 thôn, geujaga. Ha? Geujaga. Kadang-kadang ro ié babah nyan. Kheun lé ureueng agam. Ureueng inong, pergi. Meunyoe ureueng inong 10 thôn lakoe, 15 thôn lakoe keunong stroke, dijaga, beutôi bukan? Lôn tanyong ureueng agam, 2 uroe keunong stroke ureueng inong, dijaga bukan? Payah ureueng agam. Ureueng agam na seutia, nyang deh geuhôi peurumoh. Dek, oh bang, cok guna. Ikah hana pikir lé kah. Oh, guna. Nyoe keuneuk koi laén. Meunyoe masalah seutia, ureueng inong leubeh seutia pada ureueng agam. Tapi meunyoe masalah seutia keu Nabi, ureueng agam ngon ureueng inong saban seutia keu Nabi. Teungku, buleuen 11 baroesa kheun Pak Datuk ka lheueh tapeugét daripada Maulud. Keupeue tapeugét Maulud, Teungku? Sebagai bentuk rasa cinta tanyoe kepada Nabi Muhammad. Mak, baroesa watèe Maulud na neumeukhanduri? Na neukoh leumo? Oh, hana leumo. Na neusie manok, na neuplah boh iték, na neujok pisang meunasah, na neujok eungkôt muloh meunasah. Neupatéh mak ngon ayah nyan banmandum singoh akan geubalah di Allah ngon pahala. Hana ureueng nyang meukhanduri keu Nabi Muhammad kemudian yatim. Bak Maulud putra tapeugah tu, nyang pertama neukalon, bak Maulud tameukhandi, tameukhandi. Kadang-kadang meunoe ku imu, lôn kalon. Mak, di gampông nyoe ramé ureueng kaya atau ureueng gasien? Nyang le meukhanduri ureueng kaya ureueng gasien? Nyang le meukhanduri gampông nyoe ureueng kaya ureueng gasien? Nyang ureueng gasien ngon becak geuba, dalong geuba. Ureueng kaya geuba moto. Rantang. Kalau nak beunai bak lôn nyan. Hai, ureueng kaya bèk klik-klik that. Ureueng gasien. Bèk. Na ureueng kaya bukrin. Nyang nyoe jak aneuk muda jak lakèe péng keu mulod, geuyue jok péng 50 ribèe. Meunyoe kèe 50 ribèe geuyue jok, balek pulang. Meunyoe bak ureueng gasien, dumnoe teubai geuyue. Oh, 2 ribèe. 200 ribèe geuyue. Hai mak, hana ureueng meukhanduri keumudian gasien. Hana ureueng nyang peudong agama keumudian gasien. Nyang lôn kalon uroe nyoe, maken le meuseudeukah, maken kaya ureueng nyan. Maken kriet, maken gasien ureueng nyan. Makanya bèk kriet-kriet that. Mak, na hawa jeuet keu ureueng kaya? Lôn hana. Teungku na hawa jeuet keu ureueng kaya? Hana mangat jeuet keu ureueng kaya. Mau pikiran nyoe. Ureueng gasien keuh, pikiran teungku. Oke, mak, ka ureueng gasien, mak. Kau punya Allah lebih. Nyoe punya ijah ndeueng. Ureueng kaya pikiran, geujak bak dakwah biar kunci pintoe deh. Le kunci pintoe keu pintoe likot, le nyan kunci pageue, nyan pakai CCTV. Ureueng gasien hana guna. Hana kunci-kunci teupeu. Tanya, "Mak, hana kunci pintoe pageue?" Hana apa? Hana. Bopleh hana lé. Pintoe rumoh hana kunci? Hana. Pakon? Hana guna, hana kunci. Mak kulkas bila? Hana, hai. Ureueng gasien keu mangat udép. Bèk ilèe, di gampông nyoe jadi kala. Na ureueng kaya bri muhan ureueng kaya. Lhèe boh, peuet boh paléng le. Ureueng gasien. Bak ni ureueng gasien le. Pakon ureueng gasien le ni? Kama saboh sagai. Angkinan sapat-sapat. Tren, tren, tren. Tren, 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 tren. Gohlom kreueh geulinyueng nyoe kana geulinyueng laén. Teupèh lé, pantang teupèh lagèe paté. Trrr, lé. Meunyoe ureueng kaya hana, lakoe éh ateueh, peurumoh éh, hana muphom-muphom. Tanyoe teupeu ureueng gasien nyoe, meunyoe na masalah ngon lakoe binoe, bagaih seuleusai. Pakon? Kok mangat? Geupeu Honda ju, sa geupeu Honda. Adik, saya keudéh ya. Nak ajak keunoe, ajak keunoe juga beungèh-beungèh lé. Ijuk, jiôh bacut, nyoe lakoe, nyoe peurumoh, nyoe di Honda. Dua ju, dua lagam cara ku. Ada beungèh-beungèh geureh. Tam di dua lagam ina kena. Kena nyata, ka. Meunyoe ureueng kaya, aji deh. Lakoe inoe, peurumoh inoe lam oto. Bang rem, puang, puang, puang. Beungèh-beungèh lah. Mak, tanyoe ureueng gasien sampai singoh uroe akhirat mangat ngon Allah. Ureueng kaya, keuhai ngon Allah. Ureueng kaya, bak geutanyoe Allah. Ikah rumoh geuraya daripada épée, na puyuh. Ikah rumoh ubé raya, datang goi. Ikah rumoh blang kuleueng keu banjaran, ikah rumoh sawét kuleueng keu banjaran. Keuhai ureueng kaya. Ureueng gasien keu mangat jauh. Lagèe bunoe lôn tanyong Pak Geuchik. Pak Geuchik nyoe rumoh droen. Ah, rumoh pane, rumoh bantuan. Duek Pak Geuchik na rumoh bantuan. Nyan keuh begitu kan. Kok Pak Geuchik na rumoh bantuan? Padahai Pak Geuchik nyoe ureueng jih jujur, hana korupsi. Hantom tadeungoe Pak Geuchik duek rumoh bantuan. Atau nyang keudua, nyang peurtama hana korupsi, atau hana geujok, geujok. Nyan keuh. Hana korupsi. Tapi han, lôn yakin nyang peurtama, Pak Geuchik ka dua boh periode geuduek. Gét that. Nyan, bukan nyoe ureueng gasien cukôp mangat, bak geutanyoe di Allah. Hai, rumoh dari mana? Bantuan. Bantuan tu, Geuchik. Nyang peurumoh dari pane? Hadiah. Peue peurumoh hadiah nyan? Nyang blang dari pane? Ipeugalai kau. Kok mangat ureueng gasien? Sampai lalu peugah-peugah, maté mangat maté ureueng gasien ureueng kaya. Ureueng kaya, kau maté. Susah kok bingung. Ureueng kaya lam moto AC beutôi, lam rumoh AC beutôi, lam kantô AC beutôi, u blang hantom geujak, maka peunyakét nyang paleng toe, stroke. Ureueng kaya makanan mangat, manok sabe-sabe, udeueng sabe-sabe, bieng sabe-sabe. Nyoe nyang kayém keunong stroke teuh teungku, dua boh. Nyang peurtama ureueng kaya, keudua teungku. Teungku pike malam, ilôn mak ka lhèe buleuen singoh nyoe mangat sabe-sabe makanan. Han kupajoh beungèh ureueng. Oh, pajoh, ancô droe. Nyang bunoe bak Bang Bahtiar. Nyang bunoe. Bak Bang Bahtiar, balong éh beuklam. Bunoe beungoh ka geudagun bieng, geucroh bieng. Hana pajoh, beungèh kak. Hana pajoh, ancô tuboh. Trok keunoe ka bieng lom ayo. Malam singoh, bieng lom. Malam singoh, ho, usaré di Banda Aceh. Ha, bieng lom. Ada hana bieng jago. Ya. Malam baroe peureulak, putra makanan, ikan bakar. Malam baroe sa di pulo-pulo Keruku, putra makanan ku, nasi biryani. Teungku keumangat-mangat. Karena aku imum. Lain-lain mana tu? Aku imum mana? Yang teungku dakwah keumangat-mangat makanan. Ada betul udah sejak belum tu. Hai baju makanan. Ateueh uroe nyoe sambot di ureueng peureulak, na ureueng preh ni. Ah, bieng lom. Nyoe gizi sih, insya Allah. Péng na. Nyoe lagi dia sih, péng-péng hana lom. Makanya dia keu teungku. Lalu wék-wék gampông, di bawah mana Allah, mana mampu. Ya, apa yang gede? Jajah dayah tadi. Yang nak guna. Ka. Hai, Mak, kalau orang kaya sikit. Stop. Peugah haba ka bloe lom. Nama saya Pi. Ureueng keunong stroke, ka keunong saraf. Mak, pakon ureueng keunong stroke le nyang diklik, karena keunong saraf mata. Nyang pasti diklik. Ada tengok-tengok diklik. Ada kayak video, bosok-bosok. Oke, Mak. Ka, Mak. Ka keunong saraf klik. Geujak lam rumoh tu. Kali 5 buleuen geujaga. Bang, ilôn hana kupike lagèe nyoe, hana lé, Bang. Ilôn nyang teupeuleunteuek roh hana peuleh bak woe bak mak. Ni kan sapu-sapu hana meurumpok lé sapu. Tiap main dua kan. Tiap pajoh buah hanjeuet dua sapu-sapu hanjeuet. Ilôn hana kupike, hana kuteulé lé kan. 5 buleuen ka geujaga, geulap-lap walét nyan. Geulap di walét nyan. Nyan di ureueng agam na kheun lom watèe teungoh keunong lagèe nyan. Nyang lagèe nyoe hantom jak peurumoh jalan-jalan. Na kheun lom meunoe. Eh, gampang jalan-jalan, eh. Ikan ka maté tuboh jalan-jalan. Nyan jameun watèe teungoh sihat maté mah keuneuk jalan-jalan. Mak, meunyoe teungoh sakét, geulah pakat droe jalan-jalan, meunoe jaweueb sigoe. Dek, nyang paih jalan-jalan. Jaweueb sigoe meunoe. Paih bang, 6 bulan dia. Nah, nak kubur ureueng musti roda ni. Ka, mak ngon ayah sekalian nyang dimulia oleh Allah. Ka sakét, geukheun di aneuk, iwoe aneuk ureueng kaya. Tanoh cukôp le, sawét cukôp le, peue kheun di aneuk. Mak, mak bèk gundah gulana, mak bèk seudeh. Nyoe ayah akan taba mak jak meuubat. Ho taba, deungoe taba. Ayah, lôn lakèe idin beuh, tanoh ideh lôn peubloe 1 hektar, tanoh sawét lôn peubloe 5 hektar. Ayah, ruko ideh lôn peubloe saboh beuh, bèk le that ruko nyoe. Ayah, rumoh sewa ideh ayah kan, ka lôn peugala dua boh ayah. Ayah beuh, pokok jih ayah beupuléh. Nyoe ayah nam sapat péng pat 600 juta. 600 juta na péng. Di ayah dapat peugah haba tinggai kira. Kaki. Cok jak peuubat, ureueng kaya. Ni kan kok dia habéh péng jak peuubat. Ba rumah sakit Aceh Tamiang, rumah sakit umum, hana puléh. Ba rumah sakit Banda Aceh, hana puléh. Ba keudéh u Jakarta, hana puléh. Ba keudéh u Penang, hana puléh. Ba keudéh u Singapura, hana puléh. Watèe trok u Singapura, karena habéh péng 500 juta, ikheun di awak Singapura. Haiya. Ini orang mana? Yo, dia ni orang Ujung Tanjung, ah. Oh, Ujung Tanjung. Ha, bawa pulang ke rumah, ni mau mati orang ni. 550 juta habéh péng karab ninggai. Puwoe Tamiang, puwoe keunoe Ujung Tanjung. Bak jalan brôk nyan lam blang nyan, nyoe, iet, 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 iet. Rhot teungku ureueng sakét, buang, meuninggai. Tok gara-gara jalan brôk nyan. Ka meuninggai. Buka rumah ni guru. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ureueng kaya, 550 juta, 600 juta habéh péng, meuninggai. Ureueng gasien, keu mangat meuninggai. Keunoe ujeuen lagèe nyan, demam. Keunoe nyan, ayah, tengok tajak u puskesmas tu. Na BPJS ya kan? Hana lé BPJS kau dulu. Makin banci, mak mandang. Mak. Oh, ni. Kata gun ié biu. Jadi gun ié bak mak. Ié suboh, jampu ié leupie, manoe ié hangat. Geuéh, na 2 jeuem, 3 jeuem, geuéh, dia beurumoh. Ayah ka puléh. Walau ada demam. Kiban cara nak puléh, ayah? Na cara, tapi beukaté nikah. Kiban cara? Ka uem, ka uem. Piyuem uem peurumoh, peurumoh raya acun. Uem. Limong minai uem. Alhamdulillah. Rayong di ka puléh, bang. Nyoe demam, ka, demam ka puléh, sesak nafah tinggai. Karena raya ujeuen. Mak ayah sekalian, ureueng gasien lakèe meu'ah, salah jiubat 5.000, meuninggai geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Mak, makai tanyoe bak khanuri mulod nyoe bèk yön. Teungku ilôn yö, kuhabéh péng bak khanuri mulod, habéh. Teungku, ilôn barosa teungku ka kujok u meuseujid, teungku lhèe boh sak seumén ka habéh péng, habéh. Geugantoe di Allah. Mak, uroe nyoe nyang paleng tulông tanyoe singoh uroe akhirat, seudeukah, seudeukah tanyoe. Maka meunyoe na khanuri-khanuri, meunyoe na ureueng meulakèe-lakèe seudeukah, meunyoe na seudeukah-seudeukah, peu keu meuseujid, peu keu aneuk yatim, peu keu ureueng pajoh-pajoh makanan, insya Allah, mak ngon ayah, ngon nyan keuh singoh geutanyoe akan meurumpok balasan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Setiap kebaikan nyang tanyoe peubuet akan geugantoe ngon kebaikan, dan setiap keburukan nyang tanyoe peubuet akan geugantoe keburukan di Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe lôn peugah lé teuk, mak. Hai mak, geutanyoe tamong syeuruga nyoe cit kon ngon ibadah tanyoe, mak. Kadang-kadang gara-gara malam nyoe dia tamong syeuruga. Kadang-kadang tamong syeuruga, kadang-kadang tamong seudeukah keu mulod. Amin. Kadang-kadang gara-gara tajok péng BO seudeukah keu ureueng, keu yatim, nyan tamong syeuruga. Amin. Na nyang peugah lé lôn tuan, Teungku Junaidi, lôn tamong syeuruga ngon seumayang lôn Junaidi. Payah na Teungku. Ilôn na teuingat lôn jameun saboh kisah lam kitab lôn peugah. Na sidroe ahli ibadah. Na sidroe ahli ibadah, ibadah kepada Allah. Karena hai pikir lé ibadah lam gampông, karena lam gampông lôn that maksiet. Geujak bak saboh gunong, geuibadah bak saboh gunong. Watèe trok keudeh geumeulakèe bak Allah, lhèe boh macam peukara. Peue geulakèe bak Allah? Ya Allah, nyang peurtama lôn lakèe, ya Allah, boh geulima nyang muboh sampéng teumpat lôn ibadah nyoe, ya Allah, bèk pre-pre boh, ya Allah, tiep uroe saboh, ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, nyoe ie nyang meungalir nyoe, ya Allah, bèk pre-pre ie nyoe, ya Allah, nak jeuet lôn manoe lôn tueng seumayang ngon ie nyoe, ya Allah. Nyang keulhèe, ya Allah, lôn lakèe bak Droeneuh, ya Allah, singoh, ya Allah, watèe lôn meuninggai, ya Allah, neukirém lôn di gampông, ya Allah, nak jeuet jifardu kifayah lôn di ureueng gampông, ya Allah. Karena ureueng nyoe ahli ibadah, sabe-sabe nyan tugaih seumayang, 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 sabe-sabe. Nyan lagèe tugaih nyan. Abéh watèe meuninggai, abéh umu nyan lam kisah nunggu, geucok di Allah, geupupo manyét nyan di gampông. Watèe uroe akhirat, neukheun di Allah. Hai pulan, tamong gata syeuruga ngon rahmat lôn pulan. Ngon rahmat Allah tamong lam syeuruga si pulan nyan. Watèe tamong lam syeuruga tanpa hisab. Watèe tanpa hisab pula keumat. Geutanyong di malaikat, "Hai, peureh that droe langsung tamong syeuruga? Pat putra amalan droe?" Geukheun di ureueng tuha nyan, "Lakèe meu'ah hai malaikat, meureutôh thôn kuibadah kepada Allah. Hantom kupré seumayang di hadapan Allah. Sabe-sabe, abéh seumayang pulang, seumayang puléh lom, lôn sabe-sabe lam ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan lôn han kutem tinggai lam gampông, lam dusun lôn, karena peunoh deungon maksiat, lôn ibadah kepada Allah ateueh saboh bukét." Geudeungoe di Allah, "Oh, rupa jih ka pike kah ngon ibadah kah tamong syeuruga." Neuhôi teuk, "Hai ureueng tuha, keunoe deh." Neuhôi di Allah, geujak ureueng tuha nyan. Pakon di Allah? Ai kita peugah bunoe pakon tamong syeuruga? Hai ngon ibadah lôn, ngon nyoe ngon jih, ngon nyoe ngon jih. Kon. Malaikat, aci cok ibadah awaknyan peuduek bak saboh timang. Aci cok nikmat lôn peuduek bak timang saboh teuk. Geucok di malaikat teungku, geucok di Allah, hanyalah nikmat daripada nikmat mata. Peuduek nikmat mata saboh timbangan, peuduek ibadah ureueng nyan meureutôh thôn saboh timbangan. Hana mupat ibadah ureueng nyan teungku, iék nikmat mata. Neukheun di Allah, "Hai, gata tamong syeuruga kon ngon ibadah gata, tapi gata tamong syeuruga deungon daripada rahmat nyang ulôn tuan bri. Meunyoe hana lôn bri rahmat, hana mungken gata tamong syeuruga." Hai mak, aci neubayang mak, geutanyoe mungken gara-gara malam nyoe tamong syeuruga. Amin. Tatem duek bak dakwah buleuk punggong-punggong. Nyoe ureueng inong bahagian besar buleuk punggong. Beutôi mak? Nyang punggong ka buleuk kan? Nyang ateueh kursi aman. Ulèe buleuk. Meunyoe hai inoe punggong buleuk. Tapi ngon nyan deungon tamong syeuruga. Amin ya Allah ya Rabbal. Ngon seudeukah mulod 5.000 tamong syeuruga. Amin. Ngon tajak bak jalan. Aneuk muda, nyan, bak jalan droe, jalan brok. Aneuk batèe rayeuk bacut bak teungoh jalan. Cok pinah batèe nyan. Mungken ngon nyan deungon tamong syeuruga aneuk muda. Rubah bak trieng saboh bak jalan, pam rubah bak trieng, atau na duroe sikrek, cok duroe nyan pinah, mungken ngon nyan deungon tamong syeuruga. Kon ngon seumayang, meunyoe seumayang nyoe pane urusan. Di ureueng inong teungoh seumayang, teungoh beurmula, Allahu Akbar. Bum, berdum, kai ilom, epak bijéh lam blang. Teungoh gadée padi mak gak seumayang, padi bardu, bulut padi nyang payah dah. Di ureueng inong poh 11 seumayang Isya, lakoe gohlom woe. Neukheun até, "Oh, woe keudeh peunoh." Hana woe keudeh. Hana. Di ureueng agam teungoh seumayang, Allah, dumpeue tinggai, kupi tinggai, pineung nyan tinggai, dumpeue tinggai. Di Teungku Junaidi teungoh seumayang, Allahu Akbar. Padum ibi ceramah tu. Tinggai nunggu. Teungku Imum teungoh, astagfirullah. Bak goe 50 nyoe, na 50. Hana dia nunggu. Kan ngon nyan tamong syeuruga. Meunyoe tingkat-tingkat seumayang tanyoe mak ngon ayah lakée mak. Bèk ilée pulai, meubajée dah hana gleh watée seumayang. Meupakaian dah hana suci. Meubadan dah hana paih. Meuteumpat seumayang hana göt. Kan ngon nyan tamong syeuruga. Nyang ramé beda likot. Lagée na beukulah likot. Pinah sinyoe, trok sijih, pinah sinyoe, trok sijih. Trok sinyoe, jak sijih, trok sijih, jak sinyoe. Mak lagée bukan kau tu. Nyang tiga tu timbang. Tapi beda. Mak, beda. Lôn kalon memang gampông nyoe ujong bacut. Hai, boleh Pak Meri. Ujong Tanjong. Tapi hana. Ladôm na gurée kan. Gampông-gampông nyang tajak. Lôn gampông nyoe lôn peumat nyang selalu lôn dari mana? Ureuëng horeumat-horeumat that. Nyang bapak nyang bajée itam, nyang bajée batik, nyang horeumat. Ha, moto-moto lôn gak parkir gobnyan. Ya, horeumat. Teungku Imum, Teungku Brat horeumat. Ya, lôn galak ureuëng gampông, aneuk muda lôn galak gak-gak. Nyoe aneuk muda até potong lôn tengok. Tak pura-pura ai kan. Aduh, dah lucu. Hai mak, oh ni. Kita nyoe boleh tinggal di kampung, tapi jangan kampung. Boleh tinggal jauh dari kota, tapi jangan sampai tidak ada akhlak. Kita nyoe meunyoe gét akhlak agak bak ujong tinggai mak ngon ayah. Oh ni ureuëng inong, akhlak beugét, ho agam, akhlak beugét, ho aneuk muda, akhlak beugét. Eh, aneuk gadis, hidup kan? Ikah weh, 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 dari bunoe lagée gaki buong. Lagée tangan bro yu. Itu yu. Tapi aneuk gadis bunoe. Galak di gampông nyoe aneuk gadis nyang bagi kueh. Aneuk gadis cocok nyang bagi kueh nunggu keu ié macam tiga. Aji geujak mak, bang di kueh bacut ka ancong. Memang kadang-kadang bunoe, Teungku Imum. Bak buet-buet lagée nyoe payah tajuk aneuk muda. Ureuëng tuha dia duduk undang tu. Bibir kok ni. Ada dia beting roh. Aneuk muda nyang bubur kalau tu, nyang beuet meja aneuk muda. Nyoe bunoe nyang keureuja aneuk muda bukan. Tameulakée bak Allah aneuk muda, aneuk muda gampông Ujong Tanjong peutamong syeuruga. Amin. Kadang-kadang peugah panggong tamong syeuruga ya habis. Nah, ureuëng nyoe, ureuëng dah Teungku Junaidi, aneuk muda gampông nyoe hana idin seumayang, wah, idin ya buet. Tapi meunyoe peugah panggong dakwah leubeh-leubeh idin. Eh, tamong syeuruga, tamong. Terus keudeh peugah, peubuet, peugah-peugah panggong. Habis nyan, teubiet lom. Nyang seumayang beuna, aneuk muda. Hai, jika bayang, meunyoe kah aneuk muda hana seumayang, ikah pasti meurumpok peurumoh nyang hana seumayang. Kah hana seumayang, peurumoh hana seumayang, mana mungkin aneuk kah seumayang. Adik-adik yang muda-muda dengar sini, jangan kau mau linto yang agak salat ya. Hai, jangan kau mau linto yang agak salat. Dah dengar kau? Kayak gini kau linto. Eh, kenapa? Gaji semalam 5 juta. Geusyik sibuleuen 2 juta tujoh. Nyoe semalam. Beuklam ipeurlak, ya. Beuklam ipeurlak. Mam jadi kai peurlak dulu, nyoe malam. Aneuk muda kaya, Bapak Mari. Nyoe péng 2 juta sigoe nyang na. Nyang tu, kan bèk ipike meunoe, Bang Abuyan. Bèk ipike gurèe, i teungku nyoe hana masa depan sagai, lagèe ma. Meunyoe teungku ma lagèe ma, ni kalau moto, Bang. Nyang geusyik peuboh radio, ya, dong. Eh, teungku dakwah juga dakwah, lagèe nyan. Bèk peugah teungku hana masa depan. Hai mak, meunyoe trok meulintèe droen teungku neucok aju. Neucok, neucok. Nyoe ya, ulèe jak ngon Vespa, Pak Mi ni. Bai jak dalam meulintèe ngon Vespa. Wah, ke rumah mati Vespa. Jak bingung. Ayah, lagèe na ureueng lakèe seudeukah, Pak. Padahai cara meulintèe, ureueng lakèe seudeukah ureueng. Hana yum lakèe, sebab pulang keunan jak krông, pulang keunan. Nyoe tai tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Junaidi ya ke? Mak pikir lakèe seudeukah, nama Pak Amir. Junaidi peue cara? Ngon peue jak? Ngon Vespa, mak, nyang maté nyoe. Oh, mak. Junaidi, pat keureuja? Bak dayah. Padum na gaji? 600. Sibuleuen? Kon, mak. Sitôn tiga buleuen. Geutanyong lom, Junaidi tiep uroe sôk ija krông? Ha, pakon, mak? Kon hana, mak, peureulèe cuco dua droe sagai. Mampu hubungan ngon ija krông, mak? Kan tadeungoe-deungoe meunyoe ureueng sôk ija krông ramè aneuk miet. Trok keunan deungon, keunan geubayang bunoe asèe ka sôk ija krông hana kolor. Nyan trok deungon-deungon. Hana bak ayat nyan sama. Nah lah, kolor-kolor. Tapi meunyoe trok dalam meulintèe ngon moto Pajero, pulang ngon moto Innova Zenit lagèe nyan. Jaga jing, ayah, calon meulintèe tanyoe kan trok. Calon meulintèe tanyoe kan trok ayah. Nyang tok-tok pintoe kan. Assalamualaikum. Eh, Dek Dedi ya ke? Nan-nan kamoe tho Dedi ya, Dek Man. Dedi. Tamong, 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 tamong. Ka geuduek. Oh, nak jak. Hana mak, i Langsa na acara, i Tamiang na acara, i Kuala Simpang na acara. Apa di woe? Hana, nanti bapak 10 woe ju bèk. Kamoe tho jak kan? Oh, 12 woe. Nyan di dalam meulintèe bak bajèe tuléh bajèe putéh tu teungku. Hinoe gambar tengkorak. Inong tuléh inoe, fuck you. Nyan ka jeuet deh mai. Diuk deh peugah bang mak tuan, kiban mak. Nyoe si Ani kubasiat. Nyoe mudah-mudahan dah lagu sagai ya. Hai mak, Hai, nyoe bèk lôn peugah ngon mik. Bèk yo, Mak. Bèk yo, ha. 3 buleuen singoh nyoe gohlom preh dakwah, bèk yo nyoe. Adik, bèk jak piléh keudéh ayah nyang tiep-tiep sabe-sabe nyan. Anco, anco tu. Kaya, kupu kaya, sabe pi. Leubeh gèt lagèe lôn hana kaya, tapi insya Allah. Ai, aneuk agam nyang na piep-piep sabe, nyang na piep-piep bakong piôh keudéh. Kupu ka kaya, maté ma ka jeuet kawoe. Sakét peurumoh ka jeuet kawoe. Kupu kaya-kaya dah. Peugah lagèe tu. Di malam na rumoh. Pèng na ureueng na. Dumpu lakèe di peurumoh na. Ya, meunyoe keu teungku alèh-alèh ka. Adik, adik ka bayang, adik ka bayang ngon teungku, kan? Tiga-tiga ka keu bak teungku. Lakoe, abang. Adik hawa lah abang nyang dong keu ilmu. Ya, amin ya gitu. Ah, dong keu ilmu. Ya, ya, sebab ka biasa dong keu ilmu. Dek, abang dong keu ilmu. Allahu Akbar. Adik lakèe bak nyan. Nanti bang kawan dakwah kan, bang, belum hawa lagi teungku beuklam nah. Dong lah keu ilmu maghrib tiga. Teukheun di abak, ka jeuet meunyoe dek, kadang ka meunan geuimu. Udang lôn, bang, meunyoe udang peurumoh geuimu. Karena ka brat that ipaksa di ureueng inong, ka bèk, udang lôn. Peugah. Teuma awai-awai. Dong inong. Nyoe tipu kulakèe peugah lé. Bèk geng-geng. Nyoe geng-geng, geng-geng nyoe. Nyan ban lakoe, sipah lalu lakoe. Karena ka meukarat that meugeudem dong geuimu. Beuh. Allahu Akbar. Peurumoh likot. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Peurumoh likot. Bunoe peugah bèk kir, bèk droe keu phon. Tapi karena ureueng Aceh tinggai di Aceh Tamiang, tinggai di Ujong Tanjong, insya Allah Fatihah leupah. Waladdallin. Peurumoh likot. Ipreh, peurumoh nyoe kuaya di lakoe nyoe. Bèk balek-balek ke yo. Bismillahirrahmanirrahim. Lakoe gaya. Yasin. Uma dikeujeuet peurumoh. Ami geude Yasin. Singoh langsung ka peugah bak Ani. Yasin. Allahu Akbar. Satu ayat, ya kan? Nah, ureueng agam peugah. Ureueng agam. Geutanyoe memang beukreueh aja. Ureueng agam, geutanyoe ka beumeugaya. Contoh cara meugaya ureueng agam, ureueng agam gaya ngon ileumèe. Maka ureueng agam jak beuet. Ureueng agam beuna pengajian. Ureueng agam jak beuet. Seperti itu. Yang kedua, ureueng agam paling kureueng beujeuet dong keu imum. Nah, ureueng agam kheun meunoe bak ulôn tuan, "Teungku, ilôn meunyoe dong keu imum leupah, ilôn hai kupiké watèe meunoe." Hai, keu mangat meunoe. Ingat lah meunoe. Nyang peurunoe. Ureueng agam ingat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ka hanjeuet tameudoa lagèe teungku-teungku laén, tameudoa di meunoe. Yang penting beuna lam bahasa Arab peuet-peuet sagai. Yang pertama, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kedua, Alhamdulillahirabbil alamin. Yang keempat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Habis. Kali lhèe nyan, ngon bahasa Indonesia aja. Ya Allah, Nabi, ya Allah, keluarga kamoe keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ureueng inong likot, amin. Ya Allah. Tapi watèe meudoa ureueng agam peuleueh, ureueng agam paléh kadang-kadang. Keu doa, ya Allah, neukalon peurumoh lôn anco. Amin. Peurumoh lôn, ya Allah, kahi nini pemet. Amin. Peurumoh lôn, ya Allah, ôk mantong meugudeh. Amin. Ilôn, sebab na pernah, mak. Nyoe kan, ilôn ingat 2021, watèe lôn jak umrah phôn. 2021 jak umrah. Awai mu ka lheueh beurangkat umrah, ka lheueh? Ka lheueh. Alhamdulillah. Mak, trok keudeh keunan Jabal Rahmah di Mekah. Jabal Rahmah di Mekah. Jabal Rahmah nyan teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Di ureueng inong lôn mungken na deungoe-deungoe bahwa teumpat nyan mustajabah doa. Jadi watèe trok keunan geukheun bak ulôn tuan, "Ayah, taék u ateueh yak tameudoa." "Peue teuma taék u ateueh?" "Nyan yah kan Jabal Rahmah, teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa." Ubit lé na, alah hai, hai, bah, hana teupeu. Ini beurapa-beurapa ngai, beurapa nak teh ji. Alah hai, hai. Inan ayah kan teumpat mustajabah doa ya. Ha. Ha, ikah peugah aneuk meudoa, ilôn aneuk meudoa, ron bèk icok igoe. Nyan nyang meudoa nyan. Tanyoe bèk icok igoe. Itu nyan cit peureulèe bèk icok igoe. Ya kan? Cit peureulèe bèk icok igoe. Akhé buet keubuta pikiran, kiban cara bèk teurimong doa jih. Trok watèe lheueh ék dikut ateueh rinyeun nyan, nyan lheueh rinyeun. Watèe ék watèe lôn kheun, "Dek, Nabi Adam ngon Siti Hawa watèe geumeudoa hana sapat geuduek." Ha, ha. Nabi Adam di geuduek, Siti Hawa di geuduek. Ha, ha, jadi bangai. Ya, duek di geuduek. Imeudoa meunoe, mungkin meunoe imeudoa jih. Mungkin, "Ya Allah, neujaga lakoe lôn. Lakoe lôn jak dakwah tiep malam. Bèk sampai icok di inong laén. Pulom icok di janda. Pulom icok di janda bolong." Mungkin. Baik lôn na kampung di doa. Karena ada ikut-ikut babah kan. Habis meudoa jih, meudoa lôn, lôn yuk saya doa. Ya Allah, lôn hana kulakèe sapeue bak droeneuh, ya Allah, nyang kulakèe tipu mantong, ya Allah, bèk neuteurimong doa peurumoh lôn. Ha, gitu. Yo kadang-kadang ureueng agam cara. Oh, ureueng agam beukreueh je. Memang. Ureueng agam tanyoe beukreueh ngon ureueng inong. Beukreueh ngon ureueng inong, ayo seumayang ureueng inong. Meunyoe tanyoe, maka geupeugah di Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro." Tanyoe ijaga droe dilèe, ka bèrèh droe teuh, baru ijaga aneuk cucoe daripada apui neuraka. Maka meunyoe droe dah hana bèrèh, lakèe mak. Aneuk inong, aneuk agam, hon. Aneuk agam calon-calon suami, ayo kuatkan agama kamu. Pigi pengajian, jak ikut majlis-majlis taklim ka. Ka kuat droe, aneuk agam. Pak Datuk, Pak Datuk. Ilôn muphom Pak Datuk. Watèe geujak keudéh bunoe, gohlom na amplop inoe. Watèe geubalek keunoe, ka na amplop putéh inoe. Watèe geujak u likot nyoe, ka siap ka na amplop keu teungku. Wah. Itu kutrok keunan pikiran teungku. Beutôi Pak Datuk kan? Ya, ini betul. Tanya lom, padu, padu, padu. Nyang musyawarah ngon awak nyoe dua nyang paling. Nyoe meunyoe din amplop trok gara-gara nyoe. Na nyang keu lom, kupuleueng that tapi. Ya. Pak Datuk nyang peuduek aju, ratno keu teungku. Nah, keu ajudan laén lom, beda-beda. Karena ilôn na pernah trauma. Na ada wilayah-wilayah timu jih. Watèe woe salah jok amplop. Karena mungkin hana that perhatian. Gobnyan ketua panitia jih. Memang mungkin na amplop, na laporan panitia. Roh bujuk ata laporan panitia. Meutuléh na laporan keuangan panitia. Teungku 3 juta. Péng kan? Ilôn watèe kuteurimong, kok lipéh dah lah até lôn. Ha, ditanyong, watèe nyan kalau na HP mahai-mahai that. Moto 300 ju ilôn. Nanti, na kita sekilo lôn jak, telepon di teungku nyan, "Teungku, nyan, salah amplop, sakit kalon ni leh." Ya, gitu. Peugah lôn, "Oh, kalon-kalon." Padahai kan bunoe susah. Tapi meunoe, Pak Geuchik, ilôn jak dakwah hana mita péng Pak Geuchik. Dua, deunam cika-cika usaha sedekah. Ha. Ilôn meunoe prinsip nyoe. Jak dakwah nyoe ibadah. Meunyoe geujok, geujok. Nyang pula, ha. Sebab meunoe pula sedekah hukum jih makruh. Mam nyang hana geujok bu. Tak misal abah ni. Preh, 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 alah. Hai, punya hana geujok, berapa abah, ya. Pokoknya sampai geujok lah. Ada mungkin hana geujok. Ka, mak. Itanyoe tapeugöt mulod nyoe saboh-saboh nilai ibadah. Hana kalon, mak. 30 minit tu paih 2 jam. Na rasa? Tapi ada. Poin kureueng, terima kasih lôn, hana leubeh-leubeh. Ada ureueng deungoe hana geuwoe, tetap 2 jam. Pakon, tiep malam pada awak. Hana kalon? Tapi watèe, oh ya, ni minit, tapi. Mah hana terasa, nyoe boleh terasa, jak keunoe kupeue mie nyoe. Nyoe boleh terasa. Nyoe hana terasa. Ka, mak, kalau keunoe. Meunyoe tapeugah keu cinta, itanyoe keu Nabi, dubnoe ka geupeugah tanyoe Nabi, di manok saboh tasieng. Itanyoe keu Nabi dakwah tapeugah saboh, paléng na habéh péng 30 juta, keu son, keu teungku. Paléng na habéh péng 30 juta, khanuri lima geuchik. Tapi di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi geutanyoe umat teungku, darahnya rela menyucur. Keluarganya banyak yang meninggal, sahabatnya banyak yang mati. Kenapa? Demi membela agama geutanyoe, agama Islam, dan demi kepada geutanyoe. Mak, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Nabi teungku na pernah geuseubut nan tanyoe watèe mantong udép. Di dalam Maka geutanyoe sebagai umat Nabi Muhammad nyoe cukup senang hati. Pernah nama kita disebutkan dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak saboh uroe geutanyong di sahabat bak Rasulullah ketika Nabi teungoh geuduek. Peue geutanyong? "Ya Rasulullah, soe ureuëng nyang paleng droeneuh cinta, ya Rasulullah? Peu kheueh kamoe sahabat droeneuh, ya Rasulullah?" Kon. "Peu kheueh keuluwarga droeneuh, ya Rasulullah?" Kon. Ini kalon. Geutanyong di sahabat, "Peu kheueh kamoe nyang paleng neucinta, ya Rasulullah?" Kon. "Peu kheueh ahlu bait droeneuh, ya Rasulullah?" Kon. "Peu kheueh keuluwarga droeneuh, ya Rasulullah?" Kon. "Soe cit, ya Rasulullah, nyang paleng droeneuh cinta, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi Muhammad, "Hai sahabat, i gata cinta teuh keu lôn, kareuna gata tateumé kalon, tateumé duek-duek sapat-sapat ngon lôn. Di peurumoh lôn cinta keu lôn, kareuna memang peurumoh lôn. Di aneuëk lôn cinta keu lôn, kareuna keuluwarga keu lôn. Tapi na saboh umat di akhir zaman, mereka tidak pernah melihat aku. Mereka tidak pernah berjumpa dengan aku. Mereka terpisah ribuan tahun dengan aku. Tapi mereka tetap mencintai aku." Soe nyang geusebut di Nabi nyan? Tanyoe umat Nabi Muhammad. Aci kalon, tanyoe watée peugah mulod, Pak Datuk, sang-sang bak ulôn tuan. Di gampông nyoe meunyoe tapat-sapat ureuëng nyang paleng ramé tok watée mulod. Ci peugah pengumuman di Pak Datuk. Pengumuman singoh di meunasah na gotong royong, na ureuëng jak. Pengumuman singoh na posyandu, na ureuëng jak. Nyang raya pun kan. Nyang na nangis kan. Singoh di geutanyoe na rapat masalah pertanggungjawaban péng gampông, na ramé ureuëng jak. Singoh di geutanyoe, malam singoh na mulod deungon pendakwah Teungku Junaidi, na ramé ureuëng jak. Pakon? Karena kan Teungku Junaidi, karena rasa cinta kita kepada Rasulullah, maka taharap nyan sagai mak. Nabi Muhammad mak, Nabi Muhammad di akhir hayatnya, di akhir perjuangannya, ketika ka geuduek bak Allah, Nabi Muhammad masih ingat kepada geutanyoe. Ingat ulôn tuan meunoe mak, kisah BU. Neukheun lé Allah bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, Jibril, uroe nyoe Muhammad ka abéh watée, Jibril. Jibril, uroe nyoe Muhammad uroe terakhir udeb lam donya, Jibril. Jibril, uroe nyoe Muhammad uroe phon udeb uroe akhirat, Jibril. Jibril, peugah siat bak malaikat Malik Maut, Jibril, cok nyawa Muhammad. Tapi ingat, peugah bak malaikat Malik Maut, bék gasa-gasa tatarek nyawöng kekasih lôn. Meunyoe Muhammad kekasih lôn han ék geutheun, meurasa sakét watée nyawöng keuluar, bék jadeh tarek nyawöng Muhammad." Treun malaikat Jibril peugah bak malaikat Malik Maut, "Hai malaikat Malik Maut, uroe nyoe na peurintah Allah keupada gata, hai malaikat, geuyue tarek nyawöng kekasih Allah Muhammad. Tapi apabila Muhammad han ék geutheun, meurasa sakét watée nyawöng keuluar, bék jadeh tarek nyawöng Muhammad." Mak, geutanyong di malaikat Malik Maut, "Jibril, droeneuh jak?" "Lôn hana lôn jak ilée, lôn persiapkan para malaikat untuk sambut roh daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Mak ayah sekalian nyang peumulia, troklah malaikat Malik Maut u rumoh Nabi Muhammad dengan berbentuk atau dengan postur wajah seperti manusia biasa, tapi cukup tari. Maka geupeugah lam kitab, ayah, mak, malaikat Malik Maut nyoe na dua boh wajah. Nyoe peuleueh. Malaikat Malik Maut na dua boh wajah. Meunyoe geujak bak ureuëng saleh, beda wajah. Meunyoe geujak bak ureuëng salah, beda wajah. Lôn yakin. Meunyoe lôn nyan cukup yakin. Pakon yakin, Teungku? Meunoe tacok mak logika. Aci neukalon mak, meunyoe ureuëng Palestina geuwoe bak Allah, rata-rata tersenyum. Beutôi bukan? Pejuang-pejuang Palestina nyang muprang-muprang lawan Israel, nyan rata-rata watée geuwoe bak Allah lam keadaan tersenyum walaupun tipis. Pakon? Meunyoe bak ulôn tuan, pakon ureuëng Palestina nyan tersenyum? Karena dua boh perkara. Yang pertama, dia ketika dicabut nyawanya oleh malaikat pencabut nyawa dengan wajah yang cukup bersinar-sinar, wajah yang cukup ganteng tampan. Dan yang kedua, sigohlom meninggai, ureuëng nyan geupeudeuh tempat selanjutnya, yaitu syurga Jannatul Naim. Maka ureuëng nyan watée geuwoe bak Allah tersenyum. Neukalon sebaliknya, meunyoe na foto-foto Israel, meunyoe na foto-foto ureuëng Israel nyang maté, rata-rata wajah meukreueh. Pakon? Karena dia nampak dua perkara. Yang pertama, dia nampak wajah malaikat Malik Maut dengan wajah yang cukup menyeramkan, dan yang kedua, dia nampak setelahnya itu, setelah di sini, dia akan mendapatkan neraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe meninggai ureuëng saleh, meunyoe meninggai ngon ureuëng maksiat, beda tetap. Ureuëng saleh rata-rata tersenyum. Pakon? Karena berwajah dengan malaikat tersebut. Na geupeugah lé Nabi Musa. Nabi Musa ureuëng nyang pernah meurumpok, Teungku, dengan malaikat Malik Maut. Bak saboh uroe, Teungku, di ateueh bukét Tursina geukheun lé Nabi Musa alaihissalam, "Hai malaikat Malik Maut, lôn hawa that keuneuk kalon wajah gata, hai malaikat. Wajah teuh, wajah watée tatarek nyawöng ureuëng manusia." Geukheun lé malaikat Malik Maut, "Hai Musa, lôn watée lôn tarek nyawöng manusia, na dua boh wajah lôn pakai. Wajah meunyoe ureuëng soleh beda, wajah ureuëng salah beda lom. Geukheun Nabi Musa, "Eh, lôn hawa lôn man dua boh lôn nak kalon." "Bék, hai takalon, hai Musa." "Eh, lôn kalon." "Mak, takalon." Ka jeuet meunyoe meunan Musa, balik badan. Baliklah nak badan Musa. Watée balik badan Musa, kalon Musa keunoe ulôn. Geukalon ateueh malaikat Malik Maut nyang wajah tampan rupawan, geutarek nyawöng ureuëng-ureuëng soleh. Peue kheun? Lezat. Nabi Musa merasakan kelezatan, bahkan dia lupa diri sejenak karena melihat wajah tampan daripada malaikat Malik Maut. Balik badan lom. "Malaikat, jinoe lôn nak kalon wajah watée trép nyawöng ureuëng maksiet." "Bék, lôn kalon, bék, lôn kalon." "Hai kalon, bék, lôn kalon." Ka kalon. Geupeudeuh lah lé malaikat. Bang geubalek. Pingsan Nabi Musa alaihissalam geupeugah dengan wajah yang cukup menyeramkan. Maka mak ayah lakée meu'ah Allah, watée geujak bak Nabi dengan wajah yang cukup meyakinkan. "Assalamualaikum ya Muhammad." Geubeudôh Nabi. "Waalaikumsalam. Fatimah, buka pintu, Fatimah." Baru buka pintu lé Fatimah. "Lakée meu'ah, ayah teungoh sakét. Bék lôn kunjungi, untuk watée ayah ka puléh, neukunjungi lom." Neukheun di malaikat nyan, "Gét." Bang geutok pintu. Geutok-tok pintu sigoe teuk. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geukheun lé Nabi, "Fatimah, buka pintu, Fatimah." "Nyan jamé lôn, Fatimah." "Soe nyan, ayah?" "Hantom lôn kalon ureuëng nyan, ayah. Ilôn lawét nyoe binoe rayeuk alah hantom lôn kalon ureuëng nyan, ayah. Ureuëng jiôh nyan, nyoe, nyan ureuëng jiôh. Nyan ureuëng di langét geuutus lé Allah untuk peupisah roh ngon tuboh, untuk peugadôh rezeki geutanyoe. Nyan kheueh malaikat Malik Maut." Meutat-tat Fatimah, ibeudôh bulée Fatimah. Pakon? Geusaksikan wajah malaikat Malik Maut. Mak ayah sekalian, malaikat Malik Maut geuduek di samping Rasulullah, geuduek di samping Nabi. Watée geuduek di samping Nabi, peue geukheun, "Ya Muhammad, uroe nyoe uroe terakhir gata di dunia, Muhammad, uroe phon gata di akhirat, Muhammad. Muhammad, ulôn tuan Muhammad geupeurintah lé Allah untuk jak tarek nyawöng gata, Muhammad. Tapi Muhammad ingat, meunyoe gata hai tatheun, gata merasa sakét, lôn hana lôn tarek nyawöng gata." Geukheun lé Nabi, "Lôn ka siap dua bak Allah." Nyan meunyoe geujak bak Nabi, pada tu meunyoe geujak nyoe lôn deh. Nyoe tema. Geujak bak Teungku Imum pun, nyang ka toe-toe. Hai Teungku Imum Ujong Tanjong, uroe nyoe uroe terakhir gata di dunia, uroe phon gata di akhirat. Kiban Teungku Imum ka siap? Kheun Teungku Imum, "Ma meunyoe lôn meuninggai kau gantoe." Awak nyoe meusidroe na ya beuet lé. Nyoe hana Teungku Imum gampông na sayang, ka sayang malaikat. Ijak bagi si pada tu. "Assalamualaikum Datuk. Kiban, uroe nyoe uroe ka siap?" Oke, pada tu. Neupreh dia, 2025 ka habéh, habéh nyan tu, nyan tu. Dak jinoe-jinoe aju. Meunyoe geujak Teungku Junedi gawat lom. Oh, bék lagée jak lôn, jak bakah lé. Geujak bak aneuk muda gampông Ujong Tanjong. Eh, aneuk muda gampông Ujong Tanjong. Uroe nyoe uroe terakhir gata di dunia, uroe phon gata di akhirat. Kiban ka siap? Ikheun aneuk muda. Mangkoi geulong panjara lé. Nyoe inoe ulôn tée meurumpok peurumoh, idéh ulôn tée lagi panjara. Bukan jih meunyoe meunan. Meunyoe geujak bak Teungku Junedi, jawab jawaban. Eh, Teungku Junedi, uroe nyoe uroe terakhir gata di dunia, uroe terakhir, uroe phon gata di akhirat, gata woe bak Allah uroe nyoe. Kiban ka siap? Man jadwal sampai tanggai 1 soe pasoe enteuk. Enteuk mantong nyan. Pokok jih tanyoe maka jih hana peugah-peugah malaikat, geujak geutrang laju. Maka tameudoa mantong tanyoe watée maté bu husnul Teungku, kiban cara maté na husnul khotimah Teungku, na cara. Termasuk maté nyang paleng gét beuna sakét bacut. Beuna sakét, bèk trép that. 80 thôn sakét. Beusakét 5 uroe, karena sakét nyan teumpat tanyoe geupeugadôh dosa. Mak, watée sakét Teungku, lhèe boh geucok pulang ya Allah. Ngieng keunoe, watée sakét. Maka dia watée segala meninggai, dia cocok sakét ilèe. Watée sakét geucok lhèe boh perkara ya Allah. Yang pertama, geucok raut wajah. Nyang jameun-jameun geutak-geutak aneuk miet. Ai, ai, ai. Watée ka sakét. Nyan wajah tampan gata, wajah sangar gata. Geusyik kalau watée deungoe siat, bak geuduek mantong. Datuk Maringgi gitu loh. Ci deungoe sakét. Yang kedua, geutarek lé Allah nafsu makan. Neu bagi si pada deungoe hana sakét, boh salak tapi ka bunoe kan. Habéh saboh na saboh tu. Atra-atra lu kada habéh ya. Karena teungoh sehat, cit dia teungoh sakét, sapu hana leupah, agar-agar hana leupah. Makanya dia juga kadang-kadang pada tajak kalau sakét, pada bapak sapu kopi. Kita kan di lakoe dia lucu tu, sakét ada. Tak pernah sakét kan? Hebat dah kan? Nyan aneuk meunyoe teungoh sehat, ilakèe bak ayah, "Ayah, ayah bloe mi beuh." Ayah deungoe simpang. "Ayah, ayah bloe mi beuh." Hana peue mi, mi ka. "Ayah, ayah bloe saté beuh." Ni baju saté, teruk benda. "Ayah, ilôn hawa kucindul." Alah, cindul-cindul lagèe keuneuk, hana peue bijan. Tapi meunyoe teungoh sakét aneuk miet, kudu peue beutaba, "Dek, ék keu mi." Di anime dia. Itu dia macam sakit pada-pada kan tu kan. Yang punya peurumoh. Hai mak, nak tahu puang-puang kuih lakon? Ana? Ini nak korol lalu. Hai ureueng agam, kita bawa rumoh sapoe kuih-kuih, tapi salah-salah buruknya, tapi dia nyoe. Mana ada baju ada satu-satu. Sapoe lah makanan-makanan. Ilôn tinggal tu zaman meunoe. Oh, mak, bagi si, nyoe kami hotel bagi. Anak buat dia dah. Dah. Kamu mumpung lah. Kan, hana, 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 hana. Nyoe ilôn hana, mak, ilôn malam nyoe hana lé, lôn woe keudeh. Oh, pun, lôn woe keudeh, ulôn sukon malam. Hana lé, lé. Nyang maka ilôn watèe bunoe peugah poh 10 ka mulai ikot seunang. Alhamdulillah, Allah poh 10 ka mulai. Ya Allah, ya habis macam. Nah, karena peugah haba 2 jam. Jadi, meunyoe peugah haba nyang 2 jam dah jadi. Ayah tanyoe jameun, ilôn teuingat lôn jameun. Ikah ka lhèe goe wewe nyoe, pulsa ka lhèe. Oh iya, gak apa-apa, Mak. Anak-anak. Hai, ayah tanyoe jameun cit kalon. Asai geuwoe na peue saja geupuwoe bak tangen. Ruti bhôi. Na saja. Di ayah jinoe maté hana geupuwoe sapeue. Ilôn jameun di ayah puwoe kupreh lagèe, kau kupreh nyang kupreh bak tangen putra. Nyan jinoe hana geupuwoe sapeue. Aka ureueng agam krik-krik ureueng inong. Ureueng inong meunan cit. Ka, mak ngon ayah sekalian. Nabi Muhammad siap kembali kepada Allah, tapi geukheun, Jibril, oh malaikat Malik Maut, lôn siap lôn woe bak Allah. Tapi hai malaikat Malik Maut, lôn peureulèe siat meurumpok ngon malaikat Jibril. Jak dia meurumpok malaikat Jibril. Geukheun malaikat Jibril, "Peue na Muhammad?" "Jibril, lôn malam nyoe, uroe nyoe akan berakhir kehidupan lôn. Jibril, tanyong siat bak Allah dua boh peukara, Jibril. Nyang peurtama, Jibril, tanyong siat bak Allah, kiban keuadaan umat lôn watèe hana lé lôn singoh, Jibril. Nyang keudua, Jibril, tanyong siat bak Allah, singoh uroe akhirat, kiban keuadaan umat lôn." Nabi Muhammad ketika detik-detik akan kembali kepada Allah, yang diingat umatnya, nyang ban cinta Nabi kepada geutanyoe. Geujaweueb lé malaikat Jibril geuwoe bak Allah, "Hai Muhammad, neupeugah lé Allah, umat gata baik-baik saja. Yang kedua, Muhammad, umat gata singoh uroe akhirat, Muhammad, akan menjadi umat yang pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Taala." Ilôn na pernah ureueng protes gara-gara nyan. Watèe lôn peugah, "Umat gata baik-baik saja," na ureueng kheun bak lôn, "Teungku Junaidi, peue neupeugah baik-baik saja? Palestina hana baik-baik saja." Lôn tanyong bak aneuk muda, "Palestina na talu? Na talu Palestina?" Palestina ubé noe nanggroe, mak. Israel nyan dibantu di Amerika Serikat. Kok ramé ureueng bantu Israel. Mak, senjata Palestina ubé noe raya. Oh, senjata Israel, macam senjata, moto tank ubé raya. Awak Palestina tu ngon aneuk batèe, ngon layang ipeugah apui, ngon aneuk batèe cuk dukung ngon pusu tu. Na talu awak Palestina? Hana talu pakon, dijaga lé Allah Subhanahu wa Taala. Pak Geuchik, droeneuh lôn tuku bak datuk, droe penggemar Palestina. Lôn peugah bak lôn pernah lôn baca saboh buku lagi. Meunyoe na ureueng tanyong uroe nyoe, mak, soe le maté Palestina ngon awak Israel? Maka neujaweueb beusunggoh-sunggoh, mak, ramé that maté Israel ngon maté Palestina. Pakon Teungku? Lôn pernah lôn baca buku. Awak Palestina meuninggai karena keunong aneuk budi, tapi awak Israel le nyang meuninggai karena stres, le nyang meuninggai karena merasa ketakutan, trauma dengan perang. Tapi lôn pernah baca lam saboh buku Teungku, ituléh inan, "Kami orang Israel ketakutan ketika menghadapi rakyat Palestina, karena yang kami hadapi bukan manusia biasa, bahkan banyak yang kami hadapi orang-orang yang berjubah putih." Watèe ipeugah berjubah putih Teungku, ulôn tuan yakin ka keumbali lom, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala 'alaihim tairan wa tarmihim bihijaratin min sijil." Lôn tuan yakin, mak, dum malaikat nyang na di kota Palestina. Pakon Teungku? Pakon geujaga di Allah Palestina? Nyang geujaga di Allah adalah Masjidil Aqsa. Teungku, tanyoe Teungku na peureulèe jak Palestina, na peureulèe. Ikut dan muda kampung nyoe nyoe. Teungku, oke Teungku, daftar. Kamoe Teungku meunyo jak Palestina, peubuet, hancokan Israel, hana payah. Ini mantap. Doa-doa udah ni. Ad-du'a silahul mukminin. Watèe teungoh-teungoh ujeuen meunoe, meunoe, "Ya Allah, beuhanco di Israel." Watèe teungoh geulanteue, "Ya Allah, beuitak geulanteue Israel." Tapi beuleuen, kadang-kadang sampai na awak Israel pun hana. Bèk tu kadang-kadang leubeh Israel jih, Israel jih. Watèe meunoe, "Ya Allah, beuhanco di Israel, beuitak geulanteue di Israel, beuitak geulanteue." Bum. Mana yang apa main-main ke kena? Bukan malaikat, leubeh Israel nyoe, Israel jih. Amin ya Allah. Mak, Nabi Muhammad watèe geuleuek woe bak Allah. Ittifaq para ulama, sepakat ulama nunggu Nabi watèe geuwoe bak Allah hanya menyebutkan tiga nama. Yang pertama, ummati. Yang kedua, ummati. Dan yang ketiga, ummati, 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 dan ummati. Nabi Muhammad ingat kepada geutanyoe. Maka geutanyoe mak ngon ayah, tameudoa singoh uroe akhirat, beumeurumpok syafaat daripada Nabi Muhammad, beumeurumpok naungan daripada Allah, dan singoh tanyoe uroe akhirat, beumeurumpok saboh syurga ngon Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyang sôk kupiah putéh nyan, keunoe. Nyan droe. Nyang duek ikeue nyoe, nyang jilbab coklat nyoe, nyang sampai jilbab mirah. Keunoe. Agak apa? Lagèe janji, pipeng. Mak, abéh nyoe bèk lé woe. Pak Datuk, di gampông na ureueng sakét. Nyang ureueng sakét lakèe ie lôn. Ateueh ie nyoe mak tarajah sama-sama ngon seulaweuet Nabi. Ha? Ideh neuh meunyoe na ie keu neuh, neubuka ju ie, neupeugah keu ubat. Mak, ie seulaweuet jeuet keu ubat. Neupatéh, ie seulaweuet jeuet keu ubat. Teungku, aneuk lôn batat that teungku, neubi ie nyan. Insya Allah, beuleumoh até. Kubu nyan, até keunoe. Kuyun. Kan? Nyoe, nyoe, agam nyoe. Nyoe lom. Nyoe soe nan? Ahmada. Droe nyang meunan baca seulaweuet? Seulaweuet phôn, seulaweuet keudua? Dua. Pakon na seulaweuet keudua? Soe nan? Miftahul Jannah. Ahmada. Geuh nan. Nyoe na anggota DPD tu, dari Banda Aceh, Ahmada nan. Miftahul Jannah, kunci syurga. Nyang keunyoe kunci syurga? Ubinoe kan. Ahmada ka padum jai gula? Enam. Kunci syurga ka padum? Lima. Mau ringan lagi, lagi. Agak tujuh kurang gizi. Ahmada na jak beuet, bakso jak beuet. Bak Teungku Nadar. Miftahul Jannah bakso jak beuet. Bak Teungku Nadar. Sapa jak beuet dua? Ikah uroe. Ikah? Malam. Di uroe malam. Ikula sapat dua. Ikah SD padum? Lôn min. Kah? Lôn min. Paha dua. Ahmada, nyoe soe kajak keunoe malam nyoe? Na lagèe ayah? Na. Nyang teuh ayah Ahmada. Tapi mak nyoe hana nepotisme, hana. Ilôn hana turi. Bunoe ada baju guna droe di rumoh. Nyang duek ujong jih bunoe. Nyan droe. Orang putih kan? Pak Syik, nyoe aneuk phôn. Buta ke? Ilôn mak, aneuk phôn lôn ka semester 3 kuliah. Aneuk phôn lôn. Pak Syik padum na umu? Lhèe padum? 40. Lôn 45. Hah. Mak na geujak? Hana. Ayah na geujak? Hana. Nyang teuh ayah si Miftahul Jannah. Cuba jaroe ayah jih. Nyan adik kah lalu ayah? Mak na geujak? Na. Nyang teuh mak? Cit beujaroe? Adik padum droe? Adik sidroe. Abang? Abang dua. Kakak? Kakak sidroe. Urusan droe ni deh. Kan katanya mereka padum droe keluarga. Hai dia. Kan adik lo? Na. Padum droe? Dua. Abang? Hana. Abang baroesa? Ini lupa abang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmada no. Miftahul Jannah no. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini. Wazaitun. Waturi sinin. Wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana. Nyoe aneuk miet ka hanjeuet ni, Mak. Grogi. Artinya raya nyoe tu. Nyoe biar datang dua-dua nyoe tu. Nyoe kan grogi ya, Mak, hanjeuet. Hai, Mak, deh, bagi si ada tu di kampung na beuet kan? Alhamdulillah. Ureueng tuha na beuet. Ureueng inong na beuet. Aneuk muda na beuet. Aneuk muda na beuet. Aneuk muda mita sidroe teungku muda beuet. Ureueng inong, na ureueng tanyong bak lôn tuan, "Teungku, kamoe inong peue kamoe beuet?" Ureueng inong beuet dua peue mantong. Nyang pertama, oleh aku. Nyang pertama beuet masalah bersuci mantong. Beubeutôi bersuci ureueng inong. Beuet meuba. Nyang kedua masalah sembahyang. Nyang keulhèe takzim keu lakoe. Ka beureh. Ureueng agam lhèe peue. Nyang pertama bersuci, nyang kedua solat, bab solat, nyang keulhèe masalah maté. Aneuk-aneuk maté. Mai kamoe aneuk agam, putra kamoe beuet, ureueng agam. Aneuk agam bersuci, solat, dan masalah meukawen. Nyang teuka. Nak peugah-peugah meukawen. Hei, teungku-teungku pih salah kadang-kadang. Bak aneuk agam geupeugah masalah maté. Tapi mudah-mudahan mudah. Bang peugah, "Kita nyoe watèe maté trok malaikat Malik Maut." Ikheun aneuk muda, "Mantap ya dia." Ikheun bak amat, kata jak lé singoh, ya mati. Bah na jak lé. Nyang gawat, bak ureueng tuha, geupeugah masalah bab munakahat, bab nikah. Semangat tak? Oke. Oke, kan dia cocok lah bab nikah. Droe hai muda lé. Jadi, boleh kena peugah meunoe. Kita nyoe sesuai, dia abut. Mak nyang golom ni abut, dia abut. "Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji." Ai mak ngon ayah, meunyoe tem jak beuet, insya Allah mak, tanyoe berada di jalan Allah sampai kita pulang. Beda ureueng jak beuet hana beuet kiban, Bu? Nyang pertama, meunyoe ureueng ka geujak beuet, na geujak beuet, adak salah-salah geuibadah bacut, geupeumeu'ah di Allah pakon, karena geuanggap di Allah sedang menuntut ilmu. Tapi meunyoe ureueng hana beuet, lakèe meu'ah mak, hana amphon bak Allah pakon, lheueh salah, han geutem jak meurunoe. Oke, Ahmada? Empat na péng 25 ribèe, 50 ribèe bagi dua. Bah, adik 25 ribèe, abang 25 ribèe. Betul lah, betul. Betul. Nyoe soe mat péng? Ahmada peue Mutol Jana? Ahmada. Lagèe nyoe lah peurumoh nyang gèt. Nyang mat péng lakoe. Kadang-kadang peurumoh hancô dah. Jimat péng bak peurumoh. Ilakoe 2 ribèe mupéng dah. Teugigit, gigit, gigit, ya. Aduh, mutang bak gob. Nampak, cok. Beuh, até ka bicah warong kat kaca, jok keu adik Miftahul Jannah 25 ribèe. Nyoe biji keuneuk soleh. Eh? Insya Allah. Ya, di ujong tanjong tinggai, dum noe ganteng, dum noe tari. Kan salah. Watèe ubu tari lah dudeh. Watèe raya ka keunong virus corona, di mana na? Oke, terus. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Memang hana trép tapeugah haba, tapi ulôn tuan mak teutap wajéb. Até mak. Neuwoe hana neuwoe, ujeuen hana ujeuen, ulôn tuan wajéb. Karena pakon mak, bèk trép that ulôn tuan peugah haba, nyang pertama dikarenakan memang uroe ka jula, nyang kedua mak, memang bahan, geutanyoe meunoe, le that peugah, le that peuduek. Ha, kan? Meunyoe le that peugah, le that peuduek. Mak, na ié sajan nyoe? Neubuka ié. Nyang na ié sajan neubuka ié. Neubuka ié nyan jeuet keu ubat nyan. Insya Allah, jeuet keu ubat. Seperti. Nyan kon seulaweuet lôn, kon doa lôn, doa tanyoe bersama. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah." Al-Quran itu obat dan Al-Quran itu rahmat. Insya Allah, mak, meunyoe taniet beutôi, yakin kepada Allah, maka peue mantong nyang tabaca jeuet keu ubat. Hana lé, hana peue, mak, hana peue. Nyang hana ié neuleueng jaroe mantong. Mantong neugusok bak dada. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والبركة والشفعة والهداية إلينا، خصوصا إلى أهل هذه الجماعة، يا الله، يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم إيماننا، سلم توحيدنا، وسلم معرفتنا، وسلم قلوبنا، وسلم أعمالنا، وسلم أموالنا، وسلم أولادنا، وسلم هذه القرية ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa-dosa kamoe, ya Allah. Neupeuamphon dosa dua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng syik kamoe mantong udeb, neupeumudah udeb ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng syik kamoe teungoh sakét, neupeupuleh sakét ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, apabila ureuëng syik kamoe ka muwoe bak Allah, neubri, ya Allah, beuluwah kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Beutrang kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubri, ya Allah, beujroh gampông nyang mulia nyoe, ya Allah, beumeutuwah gampông nyang mulia nyoe, ya Allah. Ya Allah, neupeutoe rahmat u gampông nyang mulia nyoe, ya Allah, neupeujiôh bala daripada gampông nyang mulia nyoe, ya Allah, dengan beureukat seulaweuet kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neubri, ya Allah, keuluwarga-keuluwarga kamoe, ya Allah, di sinoe, ya Allah, keuluwarga-keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya Allah, neubri aneuk-aneuk kamoe, ya Allah, aneuk nyang soleh solehah, ya Allah. Neubri, ya Allah, aneuk-aneuk kamoe, aneuk nyang berbakti, ya Allah. Berbakti keu Allah, berbakti keu Nabi, berbakti kepada kedua ureuëng syik, ya Allah. Ya Allah, neupeumudah rezeki kamoe, ya Allah. Nyang jak u blang, ya Allah, neupeumudah rezeki di blang, ya Allah. Nyang jak u glé, neupeumudah rezeki di glé, ya Allah. Nyang meukat, ya Allah, neupeumudah rezeki bak laba, ya Allah. Nyang peugawée, ya Allah, neupeumudah rezeki bak gaji, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neubri, ya Allah, watée maté kamoe singoh, ya Allah, beumaté kamoe ngon kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, meunyoe na di antara kamoe nyang teungoh sakét, meunyoe na nyang di antara kamoe nyang teungoh kureueng seuhat, neubri beupuléh, ya Allah. Ya Allah, neubri, ya Allah, meunyoe na di antara kamoe nyang mantong kreueh até untuk ibadah, ya Allah, neupeuleumbot até kamoe untuk taat kepada Allah dengan beureukat seulaweuet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Mak, tiga tu ulôn tuan ajak droeneuh. Nyang hana ie lôn jaroe. Neukasat doa bak Allah, peue mantong peureulée. Peureulée beuseuhat, peureulée beumudah rezeki, peureulée aneuk beutaat, neukasat, neukasat. Insya Allah beureukat seulaweuet nyoe, insya Allah peue mantong nyang talakée bak Allah, neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hana meucéh malam nyoe, mak ngon ayah. Singoh-singoh meunyoe na aneuk sakét, dicok ié saboh glah, dibaca ayat kursi, dibaca seulaweuet, lakée bak Allah beupuléh, insya Allah beupuléh di Allah Subhanahu Wa Taala. Mak ngon ayah, 2 jam 20 minit tuan-tuan peugah haba keu droeneuh, mungkin le kureueng-kureueng leubeh tuan-tuan lakée meu'ah. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.